Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 173. Wa amma, bismillahirrahmanirrahim. Wa ammar rusulu alaihimus salatu wassalam, fayajibu fi haqqihim as-sidqu wal amanah wa tablighu ma umiru bi tablighi lil khalqi. Adapun beriman yang tahap kedua sesudah beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul alaihimus salatu wassalam, maka di antara wajib taimani kepada Rasul, wajib pula taimani peue atra nyang na pada hak mereka itu Rasul, yaitu yang pertama sifat sadak, amanah, tabligh. Dan tabligh itu adalah barang yang diperintahkan mereka itu Rasul dengan menyampainya lil khalqi. Sebagaimana bagi Allah Ta'ala dua boh hal yang peureulée geutanyoe percayai dan yakini. Yang pertama, tapercaya dengan wujudnya Allah, dan yang kedua, tapercaya dengan sifatnya yang na pada Allah. Artinya, Allah yang geutanyoe yakini na, maka pada Allah yang ka tayakini na, wajib meusifeuet dengan 1, 2 sampai 20. Demikian pula, Rasul yang ka tayakin na, wajib pula tayakini sifeuet nyang na pada Rasul 1, 2, 3, ataupun 1, 2, 3, 4. Nah, tentu sama-sama keyakinan na. Keyakinan na pada Allah dan yakin pula na sifeuet bak Allah. Yakin pula adalah na Rasul dan yakin pula yang bahwa peue atra nyang na sifeuet bak Rasul. Sebelum hal tersebut, geutanyoe ulangi kepada nyang likot, tayakini na Allah dan tayakini pula adalah sifeuet pada Allah. Sebagaimana Allah Ta'ala tayakini na, Dia adalah na, beda dengan na makhlukun, maka wajib tayakini pula sifeuet yang na pada Allah itu harus berbeda dengan sifeuet yang na bak makhluk. Yang kedua, tayakini na pada Rasul. Wajib pula tayakini adalah sifeuet yang na pada Rasul. Sehingga antara na Allah dengan na Rasul, geutanyoe yakini sama-sama na, dan wajib pula tayakini beda na nyang na pada Allah dengan na nyang na pada Rasul. Meunyoe hanya taakui na pada Allah, tapi sama dengan na nyang na pada Rasul, dan tayakini sifeuet nyang na pada Allah sama dengan kiban sifeuet nyang na pada Rasul, tentu adalah hal tersebut gohlom teuntée dan gohlom teuntée nyoe. Pakri cit hanya sekedar sama-sama mengaku na, tetapi adalah beda pada pengertian na. Artinya, wujud Allah Ta'ala dengan adalah nafi adam. Sedangkan wujud nyang na pada Rasul karena kira-kira jih adalah hana lé adam. Sebelum Rasul diangkat dan dipeulahé lé Allah Ta'ala, adalah Rasul dalam posisi hana. Sebelum adalah tugaih nyang dijok lé Allah Ta'ala kepada Rasul untuk menyampaikan, sama dengan tugaih nyan walaupun Rasul ka na, tapi gohlom deuh neujok lé Allah Ta'ala. Sehingga adalah perbedaan antara wujud nyang na pada Allah dengan wujud nyang na pada Rasul juga harus beda. Cuma sama-sama wajib percaya na Allah dan juga wajib percaya kepada Rasul, tetapi na nyang na bak Allah dengan na nyang na bak Rasul wajib tapula tapercaya berbeda. Meunyoe tapercaya na Allah dan na Rasul, na nyang na bak Allah, begitu pula na nyang na bak Rasul, nyoe rasa lôn sang hai dré meunoe nangko. Karena na nyang na bak Allah Ta'ala adalah hana sifeuet adam. Adapun na karena hana sifeuet hana. Sedangkan na nyang na bak Rasul adalah na karena hana lé sifeuet hana. Ha, meunyoe menunjukkan meunyoe meunan adalah Allah sifat kadim, wujud Allah kadim, tapi wujud Rasul hana kadim. Meunyoe wujud Allah kadim, yaitu wujud dengan karena nafi adam, meunyoe tapeugisa kepada wujud Rasul juga kadim, yaitu wujud dengan nafi adam, sungguh samalah antara wujud nyang na pada Rasul dengan wujud nyang na pada Allah. Tetapi meunyoe wujud nyang na bak Allah dan wujud bak Rasul berbeda, maka dengan sendirinya tu pasti akan terjadi perbedaan. Apabila terjadi perbedaan, Allah, Rasul, Allah, Muhammad, Muhammad, Allah, nyoe ka hai tem tu nangko. Ya. Allah, Muhammad, Muhammad, Allah nangko. Muhammad itu sudah bicara Rasul, Allah sudah bicara Allah. Ha, jadi meunyoe Allah, Muhammad, Muhammad, Allah, seakan-akan dua-dua itu wujud dan sama pula wujud nyang na pada Allah dan wujud nyang na bak Muhammad. Tapi meunyoe Allah, Allah, Muhammad, Muhammad, cuma karena dua, Allah wajib tayakini, wajib meuiman kepada na Tuhan, dan kemudian adalah Rasul wajib tamimani kepada na Rasul, sama-sama wajib meuiman, tetapi adalah beda tentang hai wujud dua boh zat tersebut. Wujud Allah karena wujud lidzati, sedangkan wujud Rasul adalah wujud lil ijadi. Meunyoe saboh macam wujud karena hana lé hana, dan saboh macam teuk wujud karena hana hana, dua zat nyang ka maujud, tapi pasti jih akan berbeda. Apabila dua zat yang maujud pasti berbeda, pakon berbeda dua boh zat yang ka maujud? Karena adalah beda pada wujud. Meunyoe meunan, hai tem menyatulah antara zat yang na pada yang wujud lil ijad dengan adalah zat yang wujud lil zat. Meunyoe hai tem meusapat sama dengan hanjeuet ittihad Allah ngon Muhammad. Meunyoe meuittihad Allah ngon Muhammad sama dengan adalah item hulul, item teupeh antara satu zat dengan zat yang kedua, padahai adalah dua boh zat nyoe berbeda dasar wujud. Maka meunyoe kira-kira hulul hai tem, ittihad leubeh lom hai tem nangko. Na nyang peureulée geutanggöpi? Dua peue tanggapi? Tanggapi keu mana, ataupun tanggapi keu lam phon nyan, keu iban. Memang bak rukun iman, wajib percaya na Allah, wajib percaya na Rasul. Peue atra nyang wajib tapercaya? Wajib tapercaya dua-dua na. Tetapi hana wajib tapercaya na bak A, hana mesti sama ngon na bak B. Artinya, na nyang na bak Allah, nyang keumeunan na nyang na bak Rasul. Nyoe meunyoe meunan tapercaya, salah nangko. Tetapi sama-sama wajib tapercaya na Allah na, Rasul na. Tetapi wujud Allah wujud lidzat, dan wujud Rasul wujud lil ijad. Meunyoe wujud Allah wujud lidzat, sama dengan wujud karena hana adam. Meunyoe wujud Rasul wujud lil ijad, sama dengan wujud karena ka gadôh adam. Meunyoe meunan, bedalah dua. Meunyoe beda dua di dalam adalah wujud, maka beda pula bak adalah maujud. Meunyoe beda dua pada wujud, beda pada maujud, maka hai tem ittihad dan hai tem hulul. Sehingga pada ujung hanlah menyatu Allah Taala dengan alam. Di antara afrad alam adalah Rasul. Karena Rasul itu di antara afrad alam. Pakon keu meunan afrad alam Rasul? Karena alam juga wujud bil ijad, di antara afrad alam adalah makhluk insan. Sedangkan Rasul adalah peue atra, insanon. Di antara peue atra nyan toh Rasul, insanon uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Itu Rasul. Karena yang adalah Allah nyang angkat Rasul itu adalah huwa insanon. Meunyoe huwa insanon sama dengan dia itu alam. Cuma perbedaan antara insan yang lain dengan insan yang na pada Rasul, dia dapat berbeda. Uhiya ilaihi, itu garis perbedaan itu. Keu geutanyoe biasa hana neuuhiya, hana neukirém wahyu, sedangkan kepada Rasul adalah dikirém wahyu. Satu garis perbedaan. Kemudian perbedaan pula antara Rasul dengan Nabi. Di Nabi nyang teutuléh uhiya ilaihi wa umira bitablighi. Wa umira bitablighi. Na peurintah peutrôh. Sedangkan Nabi adalah lheueh neuteurimong lé Allah Taala, beuna lé Nabi bak Allah Taala hana umira bitablighi, karena Nabi hana umat. Sesudah itu juga kira-kira teupatéh perbedaan antara bitablighi, umira bitablighi, tapi hana ujong. Ada tu umira bitablighi ma umira bitablighi. Apa nan ko? Yaitu mana ji? Wa ma bitablighihi. Ya, wa tablighu ma umira bitablighihi. Nyang neupeutrôh lé Rasul kepada geutanyoe barang nyang hak peutrôh. Meunyoe meunan terpaham, bukanlah seluruh barang uhiya, ya. Kon mandum barang nyang ka neuwahyu keu Nabi, mandum peutrôh. Na apa? Teukeudi wahyu Allah Taala keu Rasul ka wahyu, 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 wahyu. Nyang neuyue peutroh keu umat pakri, ma umira bitablighi sagai. Nyang teuh nyang neuyue peutroh. Meunyoe muphom daripada labit tarikh, na nyang hana yue peutroh. Nyang wajéb peutroh sama dengan teupeutôh wajéb tabalek Nabi. Bak barang nyang umiru bitablighi. Bak barang nyang hana umiru bitablighi, hanya ét uhiya ilaihi sagai. Keudroe sagai nyan. Terpaham nyang bahwa putra nyang nijok lé Allah Taala kepada Rasul, itu tanyoe hana tateupeue tanyoe. Tetapi Rasul nyang ka neuteurimong barang nijok lé Allah Taala, seakan-akan Allah bicara, "Lôn ka lôn kirém nyoe, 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 nyoe keudroe keuh. Tapi nyoe nyang peureulée peutroh, nyoe hana payah peutroh deungon keudroe keuh." Na teuma, buet na muphom niko. Apakah bandum barang nyang neupeutroh lé Allah Taala neuwahyu kepada Rasulullah na teujalok meusaboh salah niko? Kiban niko? Na teujalok salah? Ka jeuet laén bab jih. Jeuet na peutroh. Ya. Nyan ka jeulaih, tapi enteuk ka bicara Rasul sama dengan ka bicara tugaih Nabi. Ya. Ha. Ya. Ha. Cuman? Bak Nabi hana umiru bitablighi. Beutôi, beutôi. Ya, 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 ya. Ha, sama dengan di enteuk peue makna nyan. Barang nyang neupeutroh lé Allah Taala kepada Rasul dan keu Nabi, pada sidroe Rasul pasti Nabi na di dalam, tapi nyang wa umiru bitablighi nyoe sama dengan jih tugaih Rasul. Tugaih Nabi uhiya ilaihi sagai. Ha, nyoe nan wa umiru bitablighi nyoe ka sudah Rasul. Menunjukkan nyang bahwa adalah uhiya itu umum, hana nyang salah meusikrek pih. Bandum beutôi. Karena hana meusikrek nyang salah mandum beutôi, sama dengan tatanyong lé tanyoe, pakon mandum hana yue peutroh. Pakon nyang yue peutroh ma umiru bitablighi. Kon yue peutroh adalah ma uhiya mandum. Na muphom niko? Ubena barang nyang neuwahyu umpama jih 200 peuet umpama. Nyang yue peutroh 120 sagai. Nyang 80 hana umiru bitablighi. Pakri cit tinggai. Tinggai keudroe na. Tinggai keudroe na. Teuma nyang tinggai keudroe nyan salah. Nyan. Hana salah nyang tinggai keudroe na. Meunyoe salah, pakri. Ah, payah tabilang salah ureuëng kirém. Nyang kirém Allah Taala niko hana salah. Man nyang pakon hana jipeutroh niko. Itulah nyoe keu gata Muhammad. Nyoe keu umat teuh. Nyoe beubeue biasa pula hak ikhtisas kan. Hak ikhtisas niko. Ha, meunyoe meunan, lagée nyan Allah Taala neukirém keu Rasul dan lagée nyan neuteurimong Rasul, takalon teuk sistem Nabi. Juga lagée nyoe Nabi, antre troh bak Rasulullah neupeutroh keupada umat, na nyang neujok keu umat, teutapi na nyang neupeugah, nyoe ladôm mantong keu meunan troh, ladôm bék peutroh-peutroh lé. Na meudeungoe niko? Begitu Sayyidina Abi Hurairah neuteurimong bak Allah, bak Rasul, pun peugah, "Lôn ka neubeukali lé Rasulullah dua boh, dua boh macam iéleumé. Saboh ka abéh lôn peugah. Saboh teuk meunyoe lôn peugah iéleumé nyoe payah ipoh lôn phon." Peue muphom? Kiban niko? Kon meunyoe ipoh barô lôn peugah, kon meunan niko. Barô lôn tem peugah, tem ipoh, kon meunan. Meunyoe lôn peugah nyang saboh teuk barang nyang ka neujok lé Nabi keu lôn, payah ipoh lôn lé ureuëng, ka hanjeuet ngui lôn lé. Peue muphom niko? Benar? Iéleumé Rasulullah keu Abu Hurairah khusus. Ha, beutôi nyang neujok lé Rasulullah keu Abu Hurairah? Ha, hanjeuet, beutôi. Memang bukan nyang Nabi peugah. Bukan Nabi peugah. Hana layak jiteurimong lé ureuëng jéh niko. Ye ureuëng laén hai Abu Hurairah. Nyoe kan sama-sama kon Nabi, Abu Hurairah kon Nabi. Ngon Abu Hurairah pih kon Nabi. Tapi nyoe ka lôn jok. Pakon tateupeue meunan? Abu Hurairah peugah, "Neujok keu lôn lé Rasulullah dua boh wi'a, dua boh eumpang iéleumé, saboh ka abéh lôn peutroh keupada syedara lôn, nyang saboh teuk kon hana, meunyoe lôn peutroh payah ipoh lôn kheun." Laqata'a hulqumi peugah niko. Menunjukkan nyang bahwa nyang saboh teuk hanjeuet lôn peutroh. Pakon hanjeuet lôn peutroh? Kon salah, beutôi. Teutapi kira-kira jih hanjeuet lôn peutroh. Meunyoe lôn peutroh salah jiteurimong lé awaknyan teuk. Até salah jiteurimong lé awaknyan, kon salah awaknyan teuk ujong. Soe jih salah? Soe salah nyoe? Salah lôn kali jak peutroh kon kheun di. Nyoe meunan nyoe? Bukan. Ibu Abu Hurairah geutanyoe laén jinoe. Geutanyoe jinoe iban nyoe. Kan biasa nyang sini ke? Na nyang hanjeuet, hanjeuet peutroh. Nyoe, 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 nyoe nyoe. Jimit peugah. Hanjeuet peutroh, mampu hanjeuet peutroh, peue salah tanyoe, nyoe salah tanyoe nyoe. Kon salah tanyan, peue cit nyang salah? Salah peutroh. Na nyoe. Jadi bèk tapike, itu bèk tameudawa teuma thon peugah nyan salah dah kon nyoe. Kon pokok salah, peue cit nyang salah? Peutroh salah. Adak lam kitab fiqah, lam Ianah dia peugah bab-bab nyan keunan meunan aku. Hanjeuet peutroh ileumèe nyoe pakon, kareuna meunyoe ileumèe nyoe tapeutroh bak ureueng hana salah, hai muphom ni. Hai teurimong aku. Hai teurimong aku. Meunyoe hai teurimong sama dengan kon salah ureueng teurimong, tetapi salah dia peutroh. Ya. Man soe cit, nyang soe-soe nyang ka troh, nyang ka kureueng nyan mantong aku peutroh. Peutroh jeuet nangko. Ya, troh keura bai nangko. Berarti lôn sang mangat that muphom nangko kan. Ileumèe meukeuluwarga na payah peurunoe keu ureueng nyang manyak kon lagèe peurunoe ileumèe seumayang na payah peurunoe nangko. Aneuk miet umu bacut-bacut tapeurunoe hai nyan, dak sampéng kamoe beujeuet seumayang, beujeuet puasa, peurunoe ileumèe dek ka meukawen singoh na payah peurunoe nangko. Nyang carông peue geupeurunoe ileumèe meukawen keu aneuk miet, peue kira-kira cit bah jeuet jaroe, toh nyiep bijaksana nangko. Meunyoe aneuk miet tapeurunoe ileumèe meukawen, beutôi-beutôi ileumèe nyan, tapi jeuet jaroe hana payah nangko. Kayém neujaweueb lé Abu ditu nangko. Pakon tu? Ilôn hana peurunoe geuh nyan di Abuya neujaweueb. Hana neupeurunoe lé Abuya nyan nangko. Phon-phon tu. Ileumèe nyan na bak Abuya, cuma hana. Pakon hana peurunoe cit, cit teutekat-tekat lé nyoe pakon. Teumasok aneuk murid dan antara laén umpama Abu tu teumasok aneuk murid nyang hana yum, hana jeuet teupeu maka hana peurunoe atau dum nan jeuet, gohlom jeuet, gohlom jeuet peurunoe. Lakèe nyan ka mutu tinggi, gohlom jeuet peurunoe. Memang keu ureueng nyang leubeh rendah lom, leubeh lom jeuet nangko. Jeuet Abuya poi. Dumnoe ka jeuet geujalom jok. Nyoe na itanyoe takot dua peue. Han jeuet tajok lom, pakon hana po. Saboh lom keuneuk takot geutanyoe nyang jok pih kan poi nangko. Dua geuh salah nangko. Meunan sang nangko. Nyoe leubeh clear lagèe nyoe. Hana dead note nangko. Pakri cit kira-kira jih kon barang nyang salah, teutapi jok nyang gohlom watèe ya. Lagèe bak Rasulullah, hana salah neujok lé Allah Taala keu Rasul, teutapi hana Nabi peutroh mandum kareuna nyoe kheun gata Muhammad, kheun umat nyoe. Antara umat Nabi deungon umat Nabi dan neupeutroh lé Rasulullah keu Abu Hurairah, nyoe ék tingkat gata droe Abu Hurairah, tapi nyang ladôm treuk bèk neupeutroh keu ureueng laén, ék droe neujeuet. Meunyoe neupeujok keu ureueng laén, neupeugah lé Abu Hurairah, meunyoe lôn jok nyoe saboh teuk keu ureueng laén, laqata'a hulqumi, payah ikoh teukue lôn. Peue makna payah ikoh teukue lôn? Hai Abu Hurairah ka gura that geuh nyan, mana ikoh teukue nyan ngui nangko. Kon teuikoh teukue lôn barô lôn peugah nangko. Meunyoe neupeugah sama macam teuk ileumèe nyoe lé Abu Hurairah, takheun nyan meunyoe dunan tutoe Abu Hurairah payah ikoh teukue lôn. Padahai hana muphom tutoe nyang geupeugah nyan dia. Maka han jeuet peugah nangko. Kiban nangko. Hana. Ya. Hana, cah na umat, cah na umat nangko. Ya. Karena nyang kheun Nabi kan ureueng hana umat kan? Ya. Hana rakyat nangko. Nyang keujeuet Nabi hana risiko. Ya, nyang keu Nabi tapi bak droe nyan na rasul nangko. Bak droe hana risiko, pakon risiko. Lheueh na ileumèe teupeugah keu gob bèk sapeue kon, soe kheun gob, soe kheun hana gob. Pakon kheun hana gob. Dakwah idéh pih teupeugah bah nyan. Dakwah idéh pih peugah nyan. Ureueng jih kalau peugah haba, jeuet ngui nyan, nyoe ka jeuet ngui lé ka keu tanyoe nyang ka salah keu. Maka semua rasul itu adalah mandum hana meukalon aku. Pakon? Karena adalah ka teupeudeuh. Nyang teupok geutanyoe bak peutroh keu gob, atra sajan droe hana pun. Bèk tapeugah-peugah lagèe nyang barang ka geutham lé Tuhan keu droe mantong. Bèk tayue barang nyang ka neuyue Tuhan cuma damai keu droe mantong. Hana meusidroe pih ureueng teunoh nyoe. Sehingga kadang-kadang istilah bak geutanyoe, adak meulagèe droeneuh jih, bèk peugah-peugah keu geutanyoe, bèk sapeue, nyan mangat até deh. Nyan makam Nabi nyoe. Nyoe nan, teutoh yue meuyue keunoe meuteumé di makam. Nyang ladôm makam Nabi neujok lé Tuhan. Nyang ladôm umat nyoe ka rasul kana. Nyang ladôm ureueng ahli meja sagai, hina ateueh meja sagai, u luwa hana. Nyang semacam tu adalah ahli luwa, ureueng apa nan mampu i luwa nyoe. Ureueng lapangan nyoe. Nyang biasa meurisiko ureueng lapangan nyoe. Ureueng meja hana risiko nyoe. Taulang. Meunyoe meunan adalah Rasul itu alaihi salatu wassalam merupakan salah satu daripada barang yang wajib tameuiman. Peue tameuiman? Tameuiman adalah na Rasul. Kiban tameuiman? Insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Itu Rasul. Kemudian, percaya pula nyang bahwa bak Rasul nyang ka neupeujeuet lé Allah Taala sebagai untuk wasilatul uzma, tukang peutroh syariat keupada geutanyoe, maka neupeutroh teuk peue atra nyang neupeutroh, yaitu barang nyang diperintahkan mereka itu dengan tabligh. Meunyoe meunan, neupeutroh lé Rasul, karena memang neuyue peutroh, peue atra nyang neupeutroh lé Rasul, peue atra nyang neuyue peutroh. Ada nyang pertama, pakon Nabi neupeutroh, karena neuyue. Artinya pakon nyan mantong, karena nyan sagai nyang neuyue. Meunyoe nan adalah Rasul lagèe nyan. Apabila nyan nyang na Rasul, wajib tayakini dan wajib tapeucaya adalah sifeuet bak Rasul lagèe sifeuet nyang na bak Allah, han jeuet han hana, sifeuet nyang na bak Rasul han jeuet han hana. Tetapi adalah sifeuet nyang na bak Rasul sada, amanah dan tabligh. Kemudian sifeuet nyang na bak Allah 1 sampai 20, nyoe sama dengan jih saboh daripada sifeuet nyan hana. Atau saboh daripada sifeuet nyan keu meunan panalisa jih. Maka sama dengan golom lanjak dan golom pantah nyan jeuet keu kira-kira Allahu. Saboh daripada sifeuet nyan pengertian kiban nyang maksud dengan sada, na nyang hana ikab. Kiban nyang dimaksud dengan amanah dan tabligh, na nyang hana tanyat, sama dengan keu Rasul. Pakri cit adalah Rasul punya sifat sada, amanah, tabligh, dan kemudian bagaimana pengertian sada, amanah dan tabligh harus memang lagèe nyan na bak Rasul, baru huwa rasulun. Tetapi hana sifeuet nyan pakri, sama dengan keu Rasul. Atau na sifeuet, tapi kon lagèe nyan nyang maksud dengan sidqun, itu juga keu Rasul. Meunyoe sidqun min haitsu huwa sidqi, nyang deungoe nyan ku, gobnyan beutôi, ho nyang tayue jak geujak, peue nyang talakèe geubi, kiban nyang tatanyong jaweueb. Jih nyang keu Rasul nyoe. Jih nyoe meunan sidqun, takalon kiban pengertian sidqun tu nyoe. Meunyoe meunan makna sidqun, ka keuh ada bak geutanyoe pih sifeuet sidik kana, walaupun golom Nabi. Meunyoe meunan sadak nyang na bak Nabi, sama dengan sadak nyang na bak geutanyoe. Ini pih ada kaji. Ujong tu adalah kudrah nyang na bak Allah, sama ngon kudrah bak geutanyoe. Sama-sama nyan. Ilmu nyang na bak Allah Taala sama ngon ilmu nyang na bak geutanyoe. Tapi dua-dua, Allah punya ilmu dan manusia punya ilmu. Bak Allah na kat kudrah, bak manusia na kudrah. Bak Rasul na sadak, bak ureueng na sadak. Tetapi sama-sama nama, apakah sadak nyang na bak Rasul memang lagèe nyan makna sadak bak umat? Nyan harôh beda niko. Jadi, nama yang sama tetapi adalah pokok yang berbeda. Ha, takalon teuk kiban makna sadak dan kiban makna amanah niko. Ha, kemudian, wa yastahilu fi haqqihim alaihimus salatu wassalam adaddu hadhihi sifat. Dan adalah hana kemungkinan, peue makna yastahilu? Hana. Dan hana pada mereka itu rasul, itu adalah yang berlawanan dengan sifatnya. Hana, sifat yang berlawanan hana. Lagèe bak Allah Taala, sifat yang berlawanan hana niko. Peue makna jih? Sifat yang berlawanan bak Allah Taala hana. Makna jih kon karena hana lé. Sifat yang berlawanan dengan nyoe bak Rasul hana, kon karena hana lé. Meunyoe meunan selama jeuet keu Rasul, hana meusikrek pih salah, awai na niko. Ha, ya nyoe hanjeuet niko. Selama jeuet keu Rasul, meusikrek hana nyang hana tabligh, awai-awai na nyang sulet. Nyoe hanjeuet niko. Peue cit adalah sifat nyang na bak Allah kudrah, leumoh hana. Sifat nyang na bak Allah Taala ilmu, jahé hana. Tetapi sifat nyang na bak sidroe manusia itu ilmu, jahé hana lé, keu hana niko. Muphom niko hana lé niko? Yôh golom jak beuet peunoh jahé sajan teuh. Ban dia beuet. Ka troh ileumèe, pajan troh? Gada jahé, ubena troh ileumèe. Ubena gada jahé, nyan sagai huköm nyoe. Ya. 10 peue gada jahé nyoe. 10 peue na ileumèe. Maséng-maséng 20% gada jahé. Sama dengan maséng-maséng 20% na ileumèe nyoe. Tetapi bak Allah Taala adalah na ilmu. Pakon bak Allah Taala na ileumèe nyoe? Karena mustahil jahlun. Artinya, kon hana lé jahlun, tapi bak Allah hana jahlun. Meunyoe hana jahlun, lagèe hana adam bak wujud, meunan keuh hana jahlun bak ilmu. Meunyoe meunan pakri, wujud nyan hana adam sama dengan wujud nyan kidam. Kemudian ilmu nyan hana adam sama dengan ilmu nyan juga kidam, Teungku. Ya, artinya sebelum Allah alim hana jahé, bak ujong alim hana meurumpok ngon jahé. Itanyoe karena jijih keu meunan, sebelum alim na jahlun, bak ujong alim boleh jadi troh jahlun, Teungku. Yoh mantong jeuet na 20 peue jeuet tahafai. Ong dudoe ka han jeuet lé, ka troh lam balek jahlun, Teungku. Ha, padahai yoh gohlom tajak meurunoe juga na sifeuet keubodohan. Alheuh tameurunoe ka jeuet, bak ujong na dua lhèe peue ka gadôh, idok iwoe lom, Teungku. Meunyoe nan ilmu nyang na bak manusia dan semuanya kudrah dan peunayan manusia, nyoe kira-kira jih kon kadim dan kon baka. Pakon keu jeuet kon kadim dan kon baka? Karena manusia, karena zatnya manusia kon kadim kon baka. Nyoe zat manusia kon kadim kon baka, sifat han jeuet kadim baka, Teungku. Tapi justru karena zat Allah zat kadim baka, maka sifat Allah harus kadim baka, Teungku. Jadi meunan kidam baka mukhalafatuhu lil hawadits kon bak zat, Teungku. Bak sifat juga demikian. Ya. Apabila ka lagèe nyoe tamaklumi nyang bahwa sifat Allah Taala juga harus kadim, makna jih pakri adalah Allah na carông. Pakon bak Allah na carông? Karena bak Allah hana bangai. Allah na teuga. Pakon Allah kudrah? Karena bak Allah hana lapée. Allah na sama', karena bak Allah hana tuli. Ateueh tapeujong Allah na kalam. Pakon na kalam bak Allah? Karena bak Allah hana sukut. Hana sukut, Teungku. Meunyoe hana sukut, hana piôh-piôh peugah haba. Meunyoe hana sukut, hana bak ujong peugah haba, hana piôh, Teungku. Cuma nyan ban nyang kira-kira wajéb tayakini. Kiban teuma atra nyan, nyan tinggai ureueng keudua, Teungku. Nyang tayakin bèk dalam artian semenjak enho na meututoe Allah Taala. Likot nyan hana, dan teuh lheueh nyan hana lé. Ka tamaklum kalam Allah Taala deungon geupeutrön kitab 104, abéh neupeutrön bandum hana lé peugah haba, na ié mantong, Teungku. Peue peugah haba lom, ubena tutoe ka abéh peutrön, Teungku. Hanjeuet, Teungku. Sebelum neupeutrön hana tutoe, hana kujong tu. Baru peutrön kitab jih, kitab baik suhu Nabi Ibrahim, baik, baik, baik. Yoh gohlom neupeugah meusidroe pih. Na ureueng? Hana. Ka na tutoe Tuhan, Teungku. Karena hana beutôi teupeu lom, hana soe tukang teurimong pun, ié mantong. Meunyoe troh deungon nyan ka uratan, Teungku. Ya. Nyan adalah, meunyoe lagèe nyan tapike, han keunoe baru Allah Taala na meututoe, Teungku. Tetapi adalah nyang droe buet kon han keunoe. Allah na sifeuet meututoe, Teungku. Allah dalam tayakin wujud, sifeuet kalam musti na bak Allah. Meunyoe hana kalam, han jeuet keu Allahu, Teungku. Ya. Man peue nyang bicara kalam, lagèe nyang ka tameunoe-meunoe, Teungku. Kalam itu adalah takluk bak wajéb, takluk bak mustahil, takluk bak meunan bak harus. Karena adalah dilalah kalam itu adalah kepada makna jih, dilalah. Kemudian adalah inkisyaf ngon ilmu. Kemudian adalah dilalah dengan kalam. Bak wajéb, na isi kalam kata Allah nyang itunyok kepada wajéb, dan kira-kira na nyang itunyok kepada mustahil, dan na pula nyang itunyok kepada yang menyangkut dengan harus, Teungku. Kemudian adalah apabila lagèe nyoe jalan jih, maka wajéb tayakini pula nyang bahwa bak rasul itu adalah hanjeuet na lawan lhèe peue. Peue makna lawan lhèe peue? Al-kizbu wal khiyanatu bi fi'li syai'in mimma nuhiya an nahya tahrimin au karahatin wa kitmanu syai'in mimma umiru bitablighi lil khalqi. Kalau demikian adalah nyang hanjeuet na bak rasul, karena makna yastahilu kon kira-kira ka hana lé, tetapi hana. Beda hana lé ngon beda dengan hana. Meunyoe hana phon kon, meunyoe hana lé awai na, Teungku. Meunyoe meunan wa yastahilu fi haqqihim, hana bak hak rasul alaihi salatu wassalam, peue nyang hana, adad hadhihi sifat. Hana bak dunia ni. Peue makna hana? Hana adad sifat. Toh adad jih al-kizbu, nyoe adalah diddun sidqu. Wal khiyanatu, itu juga diddun kira-kira amanah. Kemudian wa tablighu itu di ujong tu adalah khianat. Meunyoe meunan, lawan daripada lhèe boh sifeuet sada, amanah dan tabligh bak Nabi hana. Pakon keu jeuet Nabi hana sifeuet kidzbun dan hana sifeuet khianatun, deungon toh nyoe kheun kidzbun dan na khianah, bi fi'li syai'in mimma nuhiya an, nahya tahrimin atau nahya karahatin. Dan kemudian nyang hana bak Rasul peue atra, yaitu sifeuet adalah kidzbun, kiban di antara tanda kidzbun, hana sifeuet khianah, kiban di antara na khianah, yaitu dengan melakukan syai'un mimma nuhiya an. Na peubuet sesuatu barang nyang geularang, nyan sama dengan jih sulét. Na peubuet sesuatu barang nyang geularang, nyan sama dengan khianat. Nyan. Padit droe geutanyoe nyang na meusifeuet deungon sadak nyoe? Sidroe hana nyoe. Nyang keu sadak nyang na bak ureueng, kon lagèe nyan sadak nyang na bak Rasul. Apakah salah geutanyoe nyoe? Itu laén huköm nyoe. Ha, meunyoe nan, sifeuet itu adalah zat na, sifeuet na. Rasulullah neupeulahé lé Allah Taala sifeuet nyoe bahwa an. Na nombor. Itanyoe beutôi kon bawaan, karena ka jeuet bacut, ka sadar bacut, ka sehat bacut, ka memang kaya bacut, meuteuka beutôi niko. Nyoe kon bawaan niko. Ilikot bisa jadi na bacut sapeue kadang-kadang watèe. Tapi enteuk ka meuteumé ka sadar. Tatanyong ka göt that göt lagèe nyoe. Awai hana göt niko. Meunyoe meunan, beutôi nyang na bak manusia nyoe adalah beda dengan beutôi nyang na bak Nabi. Meunyoe beutôi nyang na bak Rasul, itu adalah sifat. Makna sifeuet pakri, hai teurimong salah. Hai teurimong salah bak Nabi. Seungkira tacok salah tabalot bak tuboh Rasulullah, igrob laén niko. Bak geutanyoe kon hai teurimong salah, teutapi payah tajaga bèk keunong salah niko. Iteurimong, iteurimong niko. Na niko? Ya. Beusoe stainless nyang tatiek lam leuhop, meukeuratan niko. Stainless beusoe putéh, ha, hai meukeuratan niko. Pakon? Hai teurimong, hai teurimong karat. Ruda Honda, iteurimong karat. Man gleh sampai patah meudan gleh lagak niko. Nyang kon hai teurimong karat, nicih bak geujaga, hana meuleuhop, hana nyang beda niko. Tapi nyang iron ka tuha hari pakon gleh mantong roda. Ilôn bèk lé nyang keunong leuhop, keunong laén, keunong mol lôn teumpu. Ha, jadi itulah beureuséh nyang na bak geutanyoe niko. Jadi sadak bak Nabi, keu meunan niko. Ha, pakri cit sadak nyang na bak Nabi, han jiteurimong kidzbun bak Nabi niko. Meunyoe meunan, enteuk takalon dalam kitab, pajan hai teurimong kidzbun. Ba'dar risalah atau qablu, keumalan lam kitab niko. Sebelum risalah kon hana, dan sesudah risalah kon hana. Meunyoe meunan, neupeulara lé Allah Taala Rasulullah ban neupeugöt cit Muhammad neupeugöt. Nyoe gata lôn peugöt keu Rasul, maka ateueh tuboh droe keuh han jatuh. Hai dong, hai mumat teungku. Kidzbun, khianatun, demikian pula jeuet, itu mandum hai tueng droe teuh. Pakri cit tuboh nyoe nyang teurimong sidqun, nyang teurimong amanatun, nyang teurimong adalah tablighun. Meunyoe kon nyoe hai teurimong, peue makna teurimong? Hana niko. Meunyoe meunan, pakon keu nyang hai teurimong? Karena hana niko. Ya. Pakon hai teurimong sulét lé tuboh Nabi? Karena bak Nabi hana sulét. Man pakon bak tuboh geutanyoe teurimong sulét? Karena bak geutanyoe adalah na sulét niko. Ya, meunyoe meunan, beutôi nyang na bak geutanyoe, nyoe beutôi nyoe adalah lheueh hana lé sulét. Amanah nyang na bak geutanyoe, lheueh hana lé kira-kira jih khianat. Teutapi sadak nyang na bak Nabi kon teuh lheueh gadôh kidzbun. Pakri cit sadak nyang na bak Nabi karena bak Nabi hana kidzbun. Meunyoe nyoe nyang kira-kira jih meuteumé keusimpulan, peue nyang neupeugah Nabi? Hana nyang aneh niko. Lôn Isra Mi'raj beuklam. Na nyang takot-takot kon niko. Hanjeuet kon niko. Karena nyang neupeugah Nabi beutôi niko. Lôn pulen, hanjeuet kon. Karena nyang neupeugah nyan hana sulét niko. Ha, jadi inilah makna jih, hana sempurna. Meunyoe nan, karena nyan ban sifeuet Rasul, maka lé Allah Taala neukheun teuk sadaqa abdi fima. Hamba lôn nyoe beutôi, peue atra nyang ipeutroh lé jih hana salah. Apabila Allah Taala ka neukui hamba lôn nyoe beutôi, pakon neukui beutôi? Cit neupeugöt kon lé Allah Taala Rasul adalah keu hamba nyang hai teurimong salah. Meunyoe nan, bak Nabi hanjeuet na kidzbun, bak Nabi hanjeuet na khianatun. Nyan teuh geukheun sulét, nyan teuh geukheun khianat. Deungon fi'lu syai'in mimma nuhiya anhu, nahya tahrimin atau nahya karahatin. Bak tanyoe cit mita padum droe nan keuh. Muka paléng-paléng göt kira-kira anté ka göt neupeugadôh hareuem meukruh. Sang-sang meunyoe hana meukruh ka hana udép teuh niko. Ha. Berarti sama dengan geutanyoe, wapu na nangko, kizbun na, khianatun na nangko. Ha. Jadi meunyoe nan kizbun bak Nabi hana, khianatun hana bak Nabi, itu karena jih ban makna beutôi Nabi nangko. Man pakon cit bak geutanyoe meunoe, nyoe beutôi geutanyoe, beda. Beutôi nyang na bak Nabi ngon beutôi nyang na bak geutanyoe beda nangko. Ha. Kemudian amanah nyang na bak Nabi dengan amanah nyang na bak geutanyoe beda. Bak geutanyoe dum nan ka kheun amanah, bak Nabi keu amanah-amanah jih nangko. Bak geutanyoe lagée nyan makna, dan dapat sesuatu bak Allah Taala keu lagée nyan makna jih nangko. Ha, jadi meunyoe nan, na nyang na bak Nabi peue nyang na karena hana-hana. Hana bak Nabi peue atra nyang hana karena bak nyan hana sifeuet na. Bak geutanyoe peue atra nyang na karena hana lé hana. Dan peue atra bak geutanyoe nyang hana karena hana sifeuet na. Nyan ban sigoe beda ngon. Ya. Pangon bak Nabi nyan na kizbun dan khianah, bi fi'li syai'in mimma nuhiya an, adakala barang nuhiya nyan nahya tahrimin, adakala barang nuhiya nyan adalah nahya karahatin. Dan hanjeuet lom na bak Nabi kitmanu syai'in mimma umira bitablighi. Na neusom kira-kira apapun bentuk sikecil-kecil, padahai barang nyang neukitman nyan adalah ma umiru bitablighi. Hak droe nyan peutroh bak uteuk, peutroh keu umat, neusom bak Nabi. Nyoe hanjeuet na juga. Meunyoe nan, meuubée keuteut barang nyang ka umiru bitablighi hana tinggai bak Nabi, dan meuubée keuteut pih kira-kira nyang hana neuyue, hana peugah Nabi. 20 peue peutroh, 20 neupeutroh. Kemudian cara peutroh 'et na, sama dengan 'et na neupeutroh. Leubeh bacut bak peutroh, itu kon lagée droe buet. Han seb bacut bak peutroh, kon lagée nyan. Nyoe nan, peue atra nyang neupeugah lé Rasulullah pas. Leubeh han beu pih, kureueng han sigeutô. Nyang tapeugah lé geutanyoe, nyang penting meukeusut troh, leubeh bacut bak tapeugah jeuet nangko. Kureueng beu bak tapeugah jeuet asai confirm. Ha, nyang geutanyoe nangko. Salah teuk, meunyoe geutanyoe ka jeuet meunan nangko. Ya, bak Nabi hanjeuet tanyong nangko. Nyoe nan, peue nyang ka neupeugah Nabi sehingga na tanyong, lam meudeh bék meunan neupeugah Nabi. Hanjeuet peugah bék meudeh lagée nyan, cit lagée nyang yue peugah nangko. Ya. Kemudian, apabila nyoe sifeuet nyang na bak Rasul, sadak, amanah, tabligh. Geutanyoe nyang biasa tabileueng peuet nangko, nyang ka hana tabileueng nangko, inoe nangko. Ya. Ka hana, peue hana, fatanah nangko. Han. Mai peue han seb ibarat lam kitab nyoe, atau memang nyan kon sifeuet Nabi nangko. Kiban ke? Bék leumah teuk lam kitab nyoe hana habéh peugah sifeuet Nabi na saboh teuk. Atau cit yakin, sadak, amanah, fatanah kon sifeuet Nabi, karena hana peugah, nyan sama macam teuk nangko. Adakala hana habéh peugah, adakala nyan hana payah peugah kon nangko. Ha, kiban, eh? Fatanah kon sifeuet adalah zat. Fatanah adalah sifeuet keureuja nangko. Maka hana neusebut nangko. Muphom sifeuet keureuja nangko? Dipadah fatanah Nabi. Bijaksana bak peugét program atau bijaksana bak peutrôh program nangko? Hanjeuet tapeugah fatanah bijaksana bak peugét program nangko. Bijaksana bak peutrôh program. Meunyoe nan sadak, amanah, tabligh, fatanah, fatanah bak peujak tanyoe lhée peue nangko. Muphom nangko? Bijaksana bak peutrôh atoran. Kon na bijaksana bak peugét atoran nangko. Pakon ka jeuet kon bijaksana bak peugét atoran? Nabi hana neupeugét atoran nangko. Cuma teurimong wahyu sagai. Teurimong meunoe Muhammad, nyoe peugét, keunoe tapeugah, keunoe tajak, geuh nyoe tayue, habéh nangko. Barang nyang ka neuyue lé Allah Taala, nyoe tapeugah, keunoe tajak, bak peunyampaian nyan fatanah. Geutanyoe adalah bisa jadi bijaksana that bak geupeugét program. Boleh jadi, karena bak tanyoe na program nangko. Alheuh nyan teulheueh bijaksana bak peugét program, alheuh nyan bijaksana bak peutrôh program teuma nangko. Bak Rasulullah hana peureulée kira-kira fatanah bak peugét program, karena bak Rasul hana program. Nyoe nangko bak Rasul hana program? Atau karena ka lôn peugah mantong, deungku-deungku keu nyoe, padahai na nyang kon dak kiban nangko. Hana nangko, ma yantiqu anil hawa in wahyu yuha nangko, hana peue pih. Rasulullah sarak mantong nangko, iteubiet lagèe nyang ka yue Tuhan nangko. Meunyoe nan, patoh cit bijaksana bak peujalan program. Bak neupeutroh barang nyang jipeutroh Tuhan, cukup bijaksana Nabi. Takalon teuk nyang ka tadeungoe lam sejarah, tabaca-baca sejarah. Begitu kira-kira persoalan meletak kembali Hijir Aswad. Ka inan nyang deuh kan? Ha. Ada lé peugöt undian-undian nyang soe-soe nyang meuteumé syarat maka ureueng nyan. Hasil semua jih Rasulullah adalah menang kan? Karena nyan nyang awai troh, nyan nyang bulan-bulan nangko. Ante ni peuduek Hijir Aswad ka peugah Nabi. Iban peugah. Nyoe secara aklamasi ka beutôi lôn nangko, ka leuncok namé, na meunan nangko. Hana, neupeuduek lam rida, Hijir Aswad neukheun. Nyoe droeneuh nyang kabilah nyoe mat saboh sagoe. Droeneuh kabilah nyoe mat saboh sagoe. Ubena kabilah nyang dawa mandum mat nangko. Peue muphom? Bijaksana that. Bunoe kon nyang tantang talu, tantang meunang, habéh nangko. Ante troh keudeh pakri teuma nangko. Nyoe ka troh bak binéh Hijir Aswad. Nyoe boh soe peuduek teuma. Seupakat kabilah bah droeneuh Muhammad peuduek. Ka habéh nangko. Nyan kheun fatana. Padahai meunyoe seungkira neucok Nabi sidroe hinoe neupeuduek laén gadoh, hana sapeue na laén, karena nyan secara aklamasi menunjukkan Rasulullah. Ate troh bak geutanyoe jinoe putra fatana nangko, fatana bahasa ilée nangko. Ha, meu'ah nangko. Antara takheun geutanyoe nyoe ngon droe-droe nyoe soe fatana nangko? Soe fatana nangko? Geutanyoe tukang peugah haba nangko. Ada kala podium mimbar Jumat, ada kala podium biasa nangko. Nyoe droe-droe nyoe nangko. Takheun nyoe geutanyoe nyoe, soe fatana nangko? Coba nangko kiban. Toh nyang fatana? Geutanyoe nyoe nangko. Meunyoe takheun droe-droe nyoe, lôn pre. Padahai bak geutanyoe bubé raya meurumpok reuloh nangko pandai pre nangko. Nyoe lôn peugah bak droe-droe nyoe, nyoe musém nyoe kon lagée droe nyoe. Nyoe hana göt nangko. Geutanyoe nyoe nangko. Teuma gobnyan hana tanyong, meukleh keudroe nangko. Iplueng hana buet, tapi dalam bahasa roh geutanyoe nangko. Ya. Nyoe nan teuh taneuk tuju salah kira-kira. Nyoe bék droe nyoe, nyoe droe nyoe, droe nyoe, droe nyoe. Pre teuk geutanyoe saboh sagoe. Nyoe hana fatanah peugah nangko. Bukan hana fatanah peugah nangko. Droeneuh keureuja hinoe bék salah, droeneuh hinoe bék na seumeungeut. Bukan umum jih geutanyoe jinoe na balai pengajian nangko. Ka teuntée gleh nangko. Meunyoe takheun droe-droe nyoe geutanyoe hana roh kan? Nyoe geutanyoe nyoe, apa pun geutanyoe bék na nangko. Teumasok geutanyoe meunyoe na nangko. Meunyoe hana glah keudroe nangko. Ha, ini di lôn tuan adalah salah saboh daripada makna fatanah. Meunyoe nan sifeuet fatanah lah memang untuk keberhasilan. Sekira hana sifeuet fatanah dalam menyampaikan, maka kira-kira barang nyang tapeutroh nyoe agak sedikit sukar sampai. Sehingga dengan karena sifeuet fatanah bak Rasulullah cukup lengkap dalam penyampaian, maka agama yang demikian sulit tapi berhasil. Meunyoe nan berhasil jih Nabi adalah kon ngon sadak, kon ngon karena semata-mata sadak, tetapi adalah fatanah dalam peujalan sadak. Nyoe nangko. Sekira memang Nabi sulit, sama dengan phon kon cit memang hana beutôi nangko. Tetapi memang hana beuôt sulit, cara peugah ma meunan amburadul mantong, nyoe geulonte jak cit nangko. Maka sifeuet fatanah pada Nabi itu cukuplah nangko. Kiban sifeuet fatanah nangko? Artinya cukup bijaksana. Mana bijaksana? Bisa jadi neubi hak bacut keu ureueng laén, bisa jadi neubi hak mong bacut keu gob, demi hak mong, demi adalah untuk jalan nangko. Oke, balik semacam tu. Nyoe di lôn tuan mana keureung tu. Imum sembahyang jenazah pi geutanyoe nangko. Kan? Artinya, peunan takziah di keu manyét pi geutanyoe nangko. Kan? Ikheun nyoe, Abu jak teukeudeuek bak talqin, nyan pi geutanyoe nangko. Nyoe hana fatanah nangko. Bék lôn tuan lé, lôn tuan ka jeuet keu imum peugah haba teungku. Mandum-mandum bék bah, nyan na silée ka ijok pulang keu nangko. Artinya, nyoe Abu keu imum seumayang ka jeuet nangko. Man soe peugah haba, Abu jeuet ci nangko. Abu langkah bak kubu, laki, nyan pi jeuet nangko. Nyoe hana fatanah nangko. Kon bék tajak nangko, bi lé hak mong gob, biôh. Na nangko. Meu'ah nangko nyoe kon tuan keu geutanyoe, nyoe keu geutanyoe roh mandum kan. Kan biasa geutanyoe nyai tuju nangko, babu dumpu nangko, bék nangko. Mak haji han, beurangkakri, beurangkaban, nyoe kon nyai geukheun. Hak fatanah, ka lheueh rawi nangko. Mau dak mau geutanyoe harôh. Ya, nanti nangko. Bék sampai enteuk hana. Hana ureuëng teungku, nyoe bék sampai troh tingkat nyan pih teusurot teungku. Cuma lah hi beuna bihak mong keu gob teungku ilée teungku. Ha. Nyoe teungku. Beutôi. Berarti dia mata atas saja. Kemampuan dalam pembicara. Hana neukheun droe-droe nyoe, kheun geutanyoe, nyoe. Itu kemampuan dalam bicara nyoe. Ya, itulah bijaksana. Lôn rabu lagée nyang peugah nyan, hana tuoh peugah lé bak ureuëng laén nangko. Tapi muphom keudroe lôn ka jeuet. Han jeuet, musti beujeuet peugah, nyan hana bijaksana keuh. Pakri cit, lôn tuoh nyang lôn peugah, lôn tuoh. Musti neuyue peugah keu gob han jeuet, ka jeuet droeneuh. Mungken droeneuh peugah lé Tuhan kon keu ureuëng peuteubiet, cuma ureuëng teurimong sagai kan. Meunoe tapeugah, meunyoe teuka han jeuet, musti meunyoe teupeue pih ka jeuet, peugah keu gob pih jeuet. Putôh até ureuëng nyoe, nyoe hana bijaksana keuh. Pai pakri cit, geutanyoe memang posisi neupeugét lé Allah Taala nangko. Soe macam bisa menerima, tidak bisa mengeluarkan. Soe macam bisa mengeluarkan, tidak bisa menerima nangko. Nyang soe macam bandua peue jeuet, teurimong jeuet. Nyan palapa nyang di ateueh nangko, ka idrop sagai suara nangko. Idrop sagai, beuteubiet. Hana di nangko, beuteubiet keudeh melalui pemancar RRI keudeh beuteubiet nangko. Hideh jidrop na, beuteubiet na nangko. Ya. Nah, nyang dua peue. Cuma, dah ureuëng, nyan hana taturi lé tanyoe, hana taturi lé tanyoe nangko. Ha. Tapi, takalon buet manusia nyang ipeugét alat lhée macam, alat menerima. Kemudian, alat melakukan pemantauan. Dan semacam sesudah menerima, bisa pantau nangko. Nah, nyang meunan. Nyoe ka ipeugét lé ureuëng, geutanyoe neupeugét lé Tuhan. Hana peue po tan neuboh lam tuboh tanyoe nangko. Cuma karena gohlom deuh taeu peue neuboh, maka tateuka hana neuboh nangko. Nyoe lam padé uroe nyoe keunan ipeugét rahsia elektronik, peunan lalu lintas keunan takalon-kalon nyoe kan, bak TV, ka diperjalankan kan, bak geutanyoe waceh gohlom troh, gohlom keunong provinsi geutanyoe nangko. Peugét bak simpang, meulingkeue ka ituri, salah lampu mirah, salah dong cok kiri ngon nangko, salah tamong jalan, irekam, singoh iperiksa. Bak daerah nyang hana, na alat bak polisi jinoe nangko. Nyi peugah nyoe takalon mantong nyoe. Idong polisi mantong idong. Hana itam, hana teupeu pih. Jadi, alat nyang na bak polisi nyoe nyang bak jalur nyang hana ipasang nyan lom jidong mantong polisi. Irekam. Peue atra irekam? Irekam lalu lintas. Salah jalan, pok keunoe, pok keudeh irekam. Hasil rekaman nyoe tu singoh watée bayeue STNK, singoh cok ideh koh nangko. Na deuh taeu bak tuboh malaikat kiraman katibin na neupasang alat nyan lé Tuhan ka? Na deuh taeu nyoe? Bak tuboh malaikat kiraman katibin neupasang alat nyan lé Tuhan. Ho kajak kiraman katibin, hinoe kadang sagai nangko. Na payah plueng sigoe u Jawa, sigoe u Aceh nangko. Karena nyoe rekaman cit that ureuëng peugét nangko kan, buat donya teurekam nangko. Na hék bak geutuléh nangko. Ma ada patéh nangko, pajan geutuléh di Jawa, pajan geutuléh di Arab nangko. Ubé na luwah nanggroe, ureuëng luwah droe sagai malaikat. Pajan geutuléh, hana payah tuléh geudong nangko, sapat geudong nangko. Teurekam adoh nangko. Ya, keu kato that agama nangko. Ha, barokon pakon, tapatéh barokon lé tanyoe, maka hana geupeutrang lom lé Tuhan nangko. Artinya ka ragu teulom, ka ragu teulom, brat lagu geupeugét jinoe nangko. Ka geupeugét trang. Hai meukah jeuet ka peugét, ilôn neuk han jeuet nangko. Ha. Nyoe ka abéh keumajuan gohlom nangko. Nyoe keumajuan nyoe hai tapajoh singoh maju lom nangko, teubiet lom, teumeu lom beutôi agama singoh nangko. Ha. Jadi atra nyang nangko peugah, itulah makna fatanah. Makna fatanah termasuk lagée penyampaian nangko. Ha. Ya, jeuet. Beutôi. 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 Dalam huköm Allah, haleue hareuem, kan? Meukruh, mubah, wajéb, sunat, kana bak Allah Taala nyan. Nyoe huköm nyoe akan neupeudeuh. Akan neupeudeuh. Meungingat huköm nyoe akan neupeudeuh, maka sama dengan jih neupeugét ureuëng lé Allah Taala nyang kira-kira bék keunong ngon tanyoe nangko. Nabi gohlom na, sapeue gohlom na, haleue hareuem kana bak Tuhan? Kana nangko, kana nangko. Peue meunyoe cuma neupeudeuh lé Tuhan, pajan neupeudeuh haleue hareuem. Meunyoe meunan sama dengan meungingat nyoe jalan nyoe kira-kira akan jilalui lé muatan nyoe, maka konstruksi jalan phon kon ka geupeugét nangko kan. Keupeue dumnan kreueh that, nyoe kira-kira jih bak moto 20 ban jak inoe nangko. Man pakon lipéh that, hana nyoe sekadar untuk jeuet jak ureuëng u blang nangko. Allah Taala kan troh keunan. Bak ujong zameun nyoe akan troh, maka sama dengan nyoe. Bak ujong masa nyoe akan troh, neupeugét persiapan nangko. Pat meunan neupeugét persiapan. Apakah jameun Allah Taala hana neupeugét sapeue-sapeue pih kira-kira alat ngon plah kayée beuduek non pakai? Ka neupeugét ureuëng teuga nangko. Neupeugét ureuëng teuga, ék plah ngon bajée nangko. Keupeue teuma nangko? Tapi bak ujong ka neupeugét ureuëng lapée sama dengan jih meunyoe ék ngon geugajoe, beda ngon bajée, ngon geugajoe ha ék lé nangko. Peugét deungon pita sensor nangko. Jameun hinoe keudeh kira-kira jih ngon tapak ék tajak nangko, itangen nangko. Dan Tuhan phon tak jak batu ngon itangen Tuhan jak nangko. Thon 65 hideh bulan Juli keunoe ngon itangen. Peue-peue teupeu ka bulan Beuladeh nangko. Jinoe teubeudôh hinoe Juli teuh jak ngon itangen ék nangko. Ngon tapak. Ha ék nangko payah RBT ngon Honda nangko. Meunyoe na RBT itangen ha ék jinoe nangko. Harôh na RBT Honda ngon bagaih troh nangko. Man pakon meunan. Ureuëng ka lapée nangko jarak manyang ka jak lé pèh-pèh ki nangko. Nyoe nan bijaksana Allah Taala bak neupeugét. Kon beureujeih ureuëng bangai nangko. Kon bangai, geuh nyang peugét Tuhan nangko. Nyang carông kiban, nyang bangai kiban nangko. Ureuëng teungoh teuga sama dengan taseudia tanyoe hinan meunan RBT keupeue ureuëng hai ék nangko. Nyang cara, nyang bangai nangko. Nyang carông pakri. Nyoe teumpat nyoe ureuëng hai jak lé ngon tapak nyang hinan nangko. Cuma geutanyoe salah analisa nangko. Salah analisa nangko. Ka tateupeue nyoe akai tamong moto meu-ueh sép jai keunoe, hinan tabuka putra, meukat minyeuk nangko. Nyang carông nangko. Tapi hinoe akai tamong moto meu-ueh, tanyoe pada bola saboh teuk, hana lahan bak takeureuja nangko. Jeuet. Ya. Ya. Nyoe nangko peugah. Ka beutôi. Ya. Nyan nyang nangko peugah peujeuet, peujeuet. Nyoe nyang peugah kon peujeuet, peudeuh. Laén peudeuh, laén peujeuet nangko. Barang nyan ka lheueh peujeuet, peudeuh. Gohlom. Malam nyoe neupeulahé aneuk miet. Nyan barô neupeujeuet Tuhan atawa malam nyoe neupeudeuh? Aneuk miet toh nyang neupeulahé lé Tuhan. Aneuk miet nyang ka lheueh Tuhan na kah? Dubnoe jumlah na. Pajan neupeudeuh? Jangan nyang ileumèe Tuhan peudeuh. Nyoe nan nyang bicara meunoe kon jeuet neupeudeuh huköm haleue hareuem. Lam ileumèe Allah haleue hareuem na. Gohlom, pakon gohlom peudeuh? Gohlom, gohlom watèe peudeuh. Pakon gohlom watèe peudeuh? Sama dengan jih rambu-rambu jalan ka tapeugöt, ureueng jak meusidroe hana keupeue. Nyoe meunan cit nangko. Manusia gohlom neupeugöt lé Allah Taala. Toh bukti jih, meungingat atra nyang ka na neupeuteubiet dalam luwa Nabi Allah Adam nangko. Meunyoe hana peuteubiet, dapat toh haleue hareuem nangko. Haleue tamong syeuruga, Nabi Adam tamong syeuruga dalam nangko. Teuma-teuma neuraka, peue neuraka nyang ka na lam syeuruga hana payah teubiet nangko. Tanda jih neupeugöt teuk, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," sama dengan itulah neupeudeuh. Haleue hareuem ka na nangko. Toh bukti na haleue hareuem, ha, ka lheueh neupeugöt. Nyoe nan hana troh bak tujuan nyan, peudeuh teukeunong nangko. Kana nyang peubuet salah. Kana nyoe nan syariat adalah neupeutrön lé Tuhan keunoe, kon nyan phon peudeuh, kon nyan neupeujeuet, nyan neupeudeuh. Nyoe nan uroe nyoe inoe nyang kana, ukeue lom troh huköm, phon na huköm, ka lheueh na huköm nangko. Beugitu troh, deuh huköm lom nangko. Ha, meunyoe lam ureueng beuet kheun huköm, huköm qiyas kan? Perbandingan nangko. Meunyoe lagèe Teungku peugah peujeuet, nyan hana dawa lé Teungku. Tapi kon peujeuet Teungku, peudeuh. Tatanyong, soe awai jeuet ngon deuh Teungku? Soe awai na ngon deuh? Awai na. Kiban deuh? Kiban na Teungku. Deuh ngon na, awai na. Alèh nyan barô deuh. Kiban deuh, kiban na. Ya. Ka, kemudian adalah hanjeuet na bak Rasul kidzbun, khianatun, dengan mengerjakan sesuatu barang nuhiya, tahrim atau karaha. Dan hanjeuet lom na kitmanu syai'in mimma umira bitablighi. Hanjeuet na kitmanu syai'in mimma umiru bitablighi lil khalqi. Wa yajuzu fi haqqihim, sudah selesai. Kalau demikian adalah wajib bak Rasul, sadak, amanah, tabligh, nyan musti. Artinya, sidroe ureuëng nyang ka neuangkat lé Allah Taala sebagai rasul, maka bak ureuëng nyoe sifeuet sadak nyoe kon troh dudoe, tapi sifeuet rasul Teungku. Meunyoe sifeuet rasul adalah nyan ureuëng nyang dalam iéleumé Tuhan nyang neuangkat keu rasul, bak ureuëng nyan kon ka neuboh sifeuet nyan Teungku. Lé Allah Taala na neukeubah sifeuet nyan, bak sifeuet ureuëng nyan ka neuboh sifeuet nyan Teungku. Nyoe bèk lé tangieng sifeuet rasul, dan sifeuet manusia tu teutap na Teungku. Teutap na Teungku. Sidroe ureuëng nyang neuangkat lé Allah Taala keu akabri Teungku. Neupeudeuh keu akabri Teungku. Sifeuet gét jantong ngon sifeuet beuhe di ateueh na bak aneuk manyak nyan Teungku. Yôh buet kon? Na Teungku. Meunyoe hana, antara yôh, yôh jeuet keu akabri Teungku. Droe keuh jeuet keu akabri, neukeubah sifeuet nyan Teungku. Sama macam tu bak geutanyoe adalah sifeuet kira-kira teumakot, pulan-pulen, ya jak sidroe lam judong malam hana jeuet. Nyoe sama dengan calon ureuëng nyoe hana geupeugah keu ureuëng peugah, meu'ah cakap, hana geupeugah keu pancuri Teungku. Karena pancuri meunyoe asai jak lam peungeuh, jak ureuëng ramé nyoe jeuet keu pancuri Teungku. Harôh lam seungoe, lam seupôt, lam sidroe. Ka keubah sifeuet nyan lam untông Teungku. Ya. Geutanyoe bèk lé kira-kira lam prang, bu, su beudé teubiet niet Teungku. Na calon jeuet keu teuntra Teungku? Hana payah tanyong hana Teungku. Ya, itulah Allah Taala ka neupeugah struktur jih sesuai dengan nyan Teungku. Jadi meunyoe meunan adalah bak Rasul alaihi salatu wassalam, karena nyan neuangkat lé Allah keu Rasul, maka bak tuboh droeneuh nyan neupeujeuet lé Allah Taala sadak, amanah, tabligh. Begitu nyan neupeudeuh pengangkatan pajan. Karena usia 40 Nabi sama dengan persiapan ka leubeh na Teungku. Meunyoe meunan, lé geutanyoe adalah leubeh taneuk peugét sesuatu sebagai peuniru, nyoe keupeue taneuk peugét? Lhèe tingkat, konstruksi dasar, beusoe rayeuk, adokan sama. Nyoe silapéh sagai, beusoe 9 mili paléng rayeuk tapeugah Teungku. Pakon raya that tanyong Teungku? Di ureuëng tanyong keupeue neupeugét beusoe that, apa nan, teubai raya that Teungku? Ya, beuh péng kon, peuet tingkat lôn peugét Teungku. Nyoe halôh that lagèe bak ék theun ka ateueh. Pane theun lôn peugét jih kira-kira jih keu pondasi sagai, di ateueh hana bangunan sapeue. Allah Taala ka tusoe soe nyang akan neupeugét limong tingkat, nam tingkat. Soe nyang neupeugét kira-kira silapéh sagai Teungku. Ya. Kemudian, wa yajuzu fi haqqihim alaihi salatu wassalam ma huwa minal a'radil basyariyah allati la tuaddi li naqsin fi maratibihim al-aliyah, kamaradin, kal maradi wa nahwi. Kemudian di samping menyatakan barang yang wajib bagi Rasul, yaitu sadak, amanah dan tabligh, juga sebagaimana yang mustahil bak Rasul ka lheueh na kitmon hingga ujong, sebagaimana pada Allah na lhèe peue, wajib, mustahil dan harôh, pada Rasul pula adalah hanjeuet han musti beuna lhèe peue cit, karena wajib ka lheueh na, mustahil ka lheueh na, dan yang harus. Adapun yang harus bagi Nabi alaihi salatu wassalam, maka kepada ureuëng nyoe adalah na satu, yaitu jeuet bagi hak mereka itu alaihi salatu wassalam, yaitu Rasul, ma huwa minal a'radil basyariyah. Peue atra nyang jeuet, sesuatu yang sesuatu nyan merupakan adalah sifat bawaan manusia. Sifeuet bawaan manusia, nyan sifeuet, nyan manusia, sifeuet jih. Hana si, nyan sifeuet, nyan ureuëng hana cocok Teungku. Nyata nyan kira-kira jih hana bak Nabi. Sifeuet manusia. Asai teukalon manusia, atra nyan Nabi. Pakon keu jeuet neukeubah jeuet nyan bak Nabi? Karena Nabi neuangkat cit min insanin. Insanun uhya. Meunyoe insanun uhya, nyan sifeuet manusia bèk na. Nyoe hai tem Teungku. Ka kon insanun teuh. Meunyoe kon hayawanon, malaikaton Teungku. Tetapi karena Rasul diangkat adalah insanun, maka hanjeuet han hanjeuet na. Bila na jeuet sifeuet insan. Meunyoe hana pakri, nyoe laén bab teuma. Tapi andai kata jiduek sifeuet insani bak Rasul, nama saja, apakah Rasul insanon? Insanon. Jeuet. Tapi sifeuet nyan jiduek bak Nabi, tetapi hanjeuet. Sifeuet nyan pakri, kon sifeuet insanon, hanjeuet. Sifeuet nyang sifeuet nyan jeuet jiduek bak insanon, maka sifeuet nyan jiduek bak Nabi. Meunyoe sifeuet nyan kon sifeuet insan, sama dengan sifeuet nyan hanjeuet na bak Nabi. Dan nyang bersikut dengan sifeuet arad basyariah jeuet na, tetapi karena sifeuet basyariah itu boleh, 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 boleh. Tapi neupeugah teukayét teungku, la tuaddi li naqsin fi maratibihim al-aliyah. Tetapi boleh-boleh sifat basyariah yang tidak mengakibatkan untuk keruntuhan, kekurangan, dan kemunduran pada tingkat mereka itu yang tingkat aliyah. Nabi neupeugah lé Allah Taala dalam posisi adalah insan tapi makam tinggi. Sedangkan barang nyan jeuet jiduek bak sifeuet bak manusia, boleh. Tetapi sesuai dengan manusia yang makam arad dengan makam aliyah, maka juga hanjeuet jiduek sifeuet nyang kon sifeuet aliyah. Jiduek, harôh jiduek sifeuet nyang kira-kira sifeuet aliyah. Tetapi sifeuet nyan nyoe sifeuet insan, tetapi kon sifeuet insan aliyah, sifeuet insan rendah. Maka hanjeuet. Meunyoe nan, jeuet nyan bak Nabi, jeuet. Ék gadôh peunghargaan tinggi, han, jeuet. Lagée nyan bak Nabi, jeuet, jeuet. Tingkat keutinggian gadôh, gadôh, hanjeuet. Pakon keu hanjeuet? Adalah kon ngon pokok buet salah, tapi ngon murtabat gugur. Ya, neujak Abu keunoe Bireuen, lagée geutanyoe jép ié biasa niko. Péng droe, deupue droe, jeuet. Jeuet, hana cue teugob niko. Inan neuduek bak beungkui luwa nyan padahai. Gadôh penghormatan, karena soe nyang jép ié tu, Abu belum tadi. Hanjeuet niko. Tetapi keunan taneuk bi ié, jép ié keudai pakri kira, tamong likot niko. Piôh deh, beuet ié, duduk deh niko. Boleh. Pakon? Karena sesuai dengan adalah aliyah niko. Menurut geutanyoe sesama manusia teuh. Tapi tingkat Nabi dengan geutanyoe pasti droeneuh leubeh tinggi niko. Ketimbang ngon manusia. Meunyoe nan, bak manusia laén jeuet, meunyoe jih kon pangkat rasul, boleh-boleh. Tapi karena droeneuh ka keu pangkat kerasulan, maka nyoe kira-kira jih hana gét. Meunyoe nan, ureuëng nyang ka rayeuk, anté tajok hak rayeuk kon dalam artian nyang bahwa di ureuëng nyan ka tapeu angkuh kon. Lagée nyan adat nangko. Lagée nyan droe adat nangko. Padahai adat nyan memang baku bak geutanyoe nangko. Nyoe jamé biasa. Keudeh jamé luar biasa. Jamé biasa kira-kira nyangkot keunan kira-kira bak makheun biasa nangko. Yaitu lagée nyang ka lheueh na, cok piréng boh keudroe. Jamé luar biasa, mé keudeh ka lheueh na meja. Keunan. Luar biasa bacut teuk kon meuhinan keudeh, ridang keudeh nangko. Na balée saboh teuk nangko. Nyan apakah memang takheun meunyoe ureuëng rayeuk cuma saja? Kon hak rayeuk nangko. Singoh teuka hana lé rayeuk, woe basot nangko. Lagée hana lé rayeuk, iwoe bak ubeut, meunan iwoe mantong ubeut, enteuk iwoe keu rayeuk nangko. Iyoh ubeut, iyoh hinan, enteuk rayeuk hanjeuet lé nangko. Pakon hanjeuet lé? Rayeuk itu kon ureuëng rayeuk. Putra bangunyan itu sifeuet rayeuk peunghargaan. Meunyoe meunan, bak sifeuet peunghargaan mak sidroe ureuëng payah geupeugét peunghargaan, kareuna kon gobnyan bék gadôh yum. Pakri cit adalah meunyoe takheun laén, lembaga bék gadôh yum, meunyoe takheun bak nanggroe. Peue lembaga nangko? Lembaga terhormat bak gobnyan nangko. Maka lembaga terhormat sama dengan hanjeuet geuboh-boh yum nangko. Apabila lembaga nyan adalah lembaga resmi, adakala lembaga-lembaga hana resmi nangko. Lembaga resmi anggota DPR RI, itu lembaga resmi nangko. Lembaga resmi adalah memang ureuëng nyang memang mat jabatan. Lembaga hana resmi itu adalah lembaga ulama. Nyoe hana resmi nangko, hana kantô ulama nangko. Hana nangko. Jadi hana lembaga resmi nangko. Non formal kira nangko. Sama dengan sifeuet nyan nyang kana bak sidroe ureuëng harôh jaga nangko. Meunyoe hana geujaga, geutanyoe hana tajaga sama dengan hana gét, droe geuh hana geujaga sama dengan gobnyan ureuëng peureuhet martabat lembaga nangko. Hana gét nangko. Pakri cit, meunyoe taneuk peugét lé geutanyoe adalah jagalah martabat lembaga nangko. Bék sampai ureuëng Aceh kheun ngon sidroe gobnyan malée raja-raja laén nangko. Pakri cit harôh jaga nangko. Meunyoe meunan, dinyatakan lé Teungku di sinoe bak pada Rasul jeuet neulakukan sifeuet basyariah, tapi la tuaddi, hana membawa kepada naqsin fi maratibihim al-aliyah. Meunyoe sampai termasuk pada kureueng derajat, maka nyoe hanjeuet na nangko. Pakon keu jih hanjeuet na pada tersebut? Teuh contoh nyang neupeugét nyang hana membawa kepada kal barat wa nahwi. Makan, minum, meukawen, pulang peulét, itu biasa-biasa niko. Karena meunyoe hana makan sama dengan malaikat niko. Meunyoe hana kawen sama dengan dia itu cut salah. Meunyoe nan sebagai bawaan manusia nyang jeuet. Cuma nyang mengakibatkan kepada troh bak tingkat gadôh martabat, nyan hanjeuet niko. Walaupun kadang-kadang ada terdengar cerita luar biasa niko. Jadi kan cerita nyang ka populer nyatakan lagée nyan sakét nyang derita lé Rasulullah, lagée nyan sakét derita lé para-para nabi laén, lagée nyan diusir Rasulullah di Makkah Madinah, lagée nyan jatuh pada Nabi Ayub niko. Apakah memang sampai rhot ulat? Ulama nyang kira-kira bak dakwah tapeugah, ipeulét Nabi Ayub bak neuplueng teubiet cirét-cirét neukeudeh. Berarti lôn hana gét lé bahasa nyan niko. Tangkot niko. Yang pertama, hana mungkin lagée nyan derajat, dan yang kedua, hana yum geutanyoe tukang peugah haba. Nyan jeuet teuko laju teuneuk peugah bah Rasul, geutanyoe peugah hana adab niko. Ureuëng peugah hana adab niko. Padahai teungoh teuneuk peugah bah adab niko. Nyoe aneh niko. Teuneuk peugah ubat kurab, padahai bak tuboh ubit raya kurab niko. Hai bak teuh niko. Ha. Man pakri cit musibah pada Ayub na, tapi hana troh bak tingkat nyan niko. Bahkan kan keunan le that nyang geutulak-tulak kan niko. Le that geutulak lam kitab niko. Adapun riwayat nyang menyatakan Ayub bunoe, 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 geutuléh, "Fahuwa kadzabun wala taktar" niko. Nyan adalah hana nyang lagée nyan. Bék tertipu dengan na riwayat nyang leubeh brat niko lagée nyan. Nyoe nan, tingkat la tuaddi untuk menggugurkan martabat nyang aliyah, jeuet. Toh nyang hana gugur, marat, sakét Rasulullah, boleh. Nahwihi, meukeuluwarga Nabi, boleh. Peue lom, Nabi adalah kira-kira jih menyangkut dengan na makan minum, boleh. Peue lom, na hal-hal nyang biasa-biasa, boleh. Neujak meu'en, neujak u keudè, boleh-boleh saja niko. Tetapi nyang mengakibatkan kepada gadôh martabat, sagai-sagai hanjeuet niko. Pajan hanjeuet na, qablal bi'sah, dan adalah wa ba'dal bi'sati. Sebelum diangkat menjadi rasul hanjeuet, sebelum kira-kira SK neujok rasul hanjeuet, adalah SK leubeh lom hanjeuet niko. Na nyang meulinteng dengan kejadian, dengan tulisan niko. Nyoe ka neutuléh tulisan nyang mengakibatkan kepada gadôh martabat. Ipat na lagée, nyang maksud jih. Na niko. Bak Nabi Ayub ka peugah nyoe saboh, kiban niko. Ya. Ya. Kan? Karena bunoe la yajuzu. Hanjeuet na nyang kira-kira membawa. Kon baik na, hana tanyan. Meunyoe hana, tinggai atasan mantong mustahil bak Nabi padipu sagai. Kon meunan niko. Mana mustahil putra niko. Hanjeuet troh peue phon kon barang hana niko. Ya nyan, berarti phon kon hana niko. Phon kon hana niko. Kon hanjeuet na niko. Phon kon hana. Itu makna mustahil. Karena makna mustahil, ma la yutasawwaru fil aqli wujuduh. Kayaknya makna mustahil niko. Jadi, meunyoe tapeugah na kira-kira jih peunyakét juzam umpama bak Rasul. Hana. Hai patéh, hai patéh na niko. Benar? Hana mengurangi jih dan hana menambah jih, sana nyoe ban makna jih. Meunyoe keu meunan taboh makna jih lagée niko peugah ujong tu pakai hideh pun tamah saboh jeuet keulimong niko. Kan niko. Tetap hana lom perubahan putra nyang ka peugah likot niko. Peuet. Lhée lakée lhée. Lhée nyang ka meutuléh niko, sada amanah tabligh. Kan. Meunyoe bak Allah kan bak peuet, bak Allah 20. Teuma? Oh, nyoe Teungku. Nyoe Teungku, nyan nyoe Teungku, nyan nyoe Teungku. Beutôi Teungku. Hana geuisyarat wa mimma yajibu sada amanah tabligh. Meunan, meunan maksud kan? Tapi wa yajibu mantong kan? Ya, jadi Hanjeuet. Meunyoe hinoe pih geupeugét hana teubatas sifeuet wajéb bak Nabi, hanjeuet, karena Nabi makhluk teubatas. Hanjeuet peugah sifeuet nyang hana batas. Bak Allah Taala meunyoe tapeugah teubatas, hanjeuet, karena zat Allah zat hana batas. Tapi walaupun demikian teubatas. Teubatas. Sifeuet kamaliyat bak Nabi harôh teubatas. Pakon keu jeuet teubatas? Karena Nabi adalah teubatas. Beda dengan sifeuet kamal dan jamal bak Allah hanjeuet batas. Karena zat Allah zat hana batas. Meunyoe zat hana batas, sifeuet teubatas hanjeuet. Nyoe sinoe zat teubatas, sifeuet hana batas juga hanjeuet. Meunan? Nyoe. Peuet peue mantong ka meuteumé kamal laén. Kureueng nibak peuet han meuteumé kamal laén. Lagée geubatasi sifeuet 20 kan? Jeuet 20 nyan ka meuri pisah Allah deungon alam. Leubeh 20 hana peureulée lé. Kureueng nibak 20 han teumé kamal Allah. Sama dengan hanjeuet kureueng nibak 20. Walaupun bak ureuëng sifeuet Allah hana batas. Sifeuet Allah hana batas pakon? Karena zat Allah zat hana batas. Keudeh muara jih. Meunyoe zat nyang kira-kira zat nyang hana batas, sifeuet hanjeuet teubatas. Tapi zat nyang teubatas, sifeuet musti teubatas. Ya. Peuet peue tateupeue nyang laén ka pasti ipadok lé peuet peue nyoe, ipadok laju kureueng laén hai tamong. Kan hana teubatas limong nam, teutapi tapeuriksa na ujong. Hana teubatas bak sa dua 10, teutapi ujong na batas. Bak Allah Taala hana teubatas 25, dan barang kajan taseutôt hana batas, hi di beda nyan. Benar? Itulah beda nyan. Ya. Ya. Nyan meujan-jan lagée neupeujatoh tuwoe lé Allah Taala bak Rasulullah, walaupun tuwoe nyan dah tabligh. Tuwoe kalau tabligh bak Nabi hanjeuet nangko. Na saboh huköm nyang neupeutrön lé Tuhan keu Nabi, tuwoe peugah nyoe hanjeuet. Tapi ka lheueh neupeutroh tuwoe, nyoe jeuet hana peue-peue nangko. Ha, teuma peujatoh tuwoe nyan bak Rasulullah seumayang leuhô keupeue nangko. Nyak tatuoh tatuwoe nyoe kiban kan? Ya. Sehingga bak plueng ija Nabi Musa lam seujarah takalon keupeue. Nyak kon lagée dugaan. Iduga meunoe-meunoe kira peunyakét burut bak Nabi Musa nangko. Ban nyata jih, oh, kon lagoe nangko. Meunyoe ureuëng peugah sama dengan neupeudeuh nyan siat lé Tuhan sang-sang keu ka kureueng. Teutapi lam sagoe laén, meutamah ék kon lagée dugaan nangko. Ya. Sang-sang meunan bagi ilat-ilat, ya. Bagi ilat-ilat meunan nangko. Nyan pakén nyan, pakén jinaweue bak tanyoe nyan ko. Seukira meumandang kepada manusia bèk geupeugöt bimaratimihil aliyah, nyoe ka beutôi nyoe. Tapi deungon geulabét bimaratimihil aliyah, nyan keunan la yajuzu. Bèk tapeugöt nyan, insan atas nama insan, yajuzu. Wajéb mana? Meuglom jeuet bak ureueng? Jeuet. Tapi meunyoe iduek bak upeti? Ya. Hai kon, ante ini peugöt seleksi teurimong Akabari, potrai peugöt niko. Hanjeuet, giga wah hanjeuet meunan pulan peulih hanjeuet nyan. Meumandang Akabari, ante ini peugöt keu BH. Ka leubeh hari niko. Ka leubeh bak syarat jeuet niko. Tapi karena jih jalan hanjeuet. Jadi sama dengan jih, itulah jawaban jih. Karena memandang maratibihim, maka harus terbatas. Seukira bèk memandang maratibihim pakai cit insanon, jeuet. Meunan? Dia memandang sahib syariat. Karena dunia, meunyoe jeuet peugöt nyang kon-kon sama dengan syariat nyoe sama dengan hai tem niko. Ya. I'lam annar rasula huwa insanun. I'lam annar rasula huwal insanu ba'asahullahu ta'ala lil khalqi liyablughahum ma uhiya ilaihi wa qad yakhussu biman lahu kitabun au syariah hingga akhir. I'lam annar rasula huwa insanun ba'asahullahu ta'ala lil khalqi liyablughahum ma uhiya ilaihi wa qad yakhussu biman lahu kitabun au syari'atun au naskhun li ba'di ahkami syariah as-sabiqah wa hadzal ba'as minal jaizat min ahli sunnah wa aujabathul mu'tazilah ala aslihim al-fasid fi wujubi mura'atis salah wal aslah wa ahalatuhul barahimah lidzalika aidha. Harus geutanyoe yakini dengan adalah sebenarnya seluruh para rasul itu dia itu insan. Artinya, bèk na meusigeutue pih tika kira-kira kon dalam posisi i'lam. Hana tateupeue rasul nyan insan, hanjeuet. Kemudian adalah syok teuh rasul nyan insan, hanjeuet. Waham teuh rasul nyan insan, hanjeuet. Dan teuh rasul nyan insan, hanjeuet. Pakri cit harôh gadôh peuet peue barô jeuet. Gadôh jahil, gadôh waham, gadôh syok, gadôh dan, barô troh tingkat ilmu. Meunyoe nan, han sah lom iman, meunyoe gohlom geutanyoe nyan rasul bil ilmi. Meunyoe kon bil ilmi, mantong ragu, takot kon. Nyoe na rek kujak makri, ragu Nabi Muhammad, nyoe kon. Ha, nyan saba lagèe ragu bak Tuhan aku. Kemudian kira-kira hana teupeue Nabi Muhammad nyan peue rasul keu kon, juga hanjeuet. Kemudian tingkat kira-kira jisyok sadub-sadub 50-50 juga hana geuidin lé agama. Demikian pula tingkat dhanni hana troh 100 persen, makan di bawah 100 juga hana geuidin lé agama. Meunyoe meunan, dalam kalimat nyang dituléh lé Teungku, baik dengan bak makrifah Allah Taala dengan kalimat i'lam, ditamong lé Teungku dengan pensyarahan Teungku i'lam juga, ini sama-sama memberi pengertian, mengenal Allah dan meyakin Allah sama-sama adalah dengan ilmi. Peue atra ilmi, ma huwa bih niko. Meunyoe ilmi ma huwa bih, kiban Allah Taala bak wujud, lagèe nyan harôh ilmu. Kiban Rasul bak wujud, lagèe nyan harôh ilmu niko. Kiban wujud nyang na bak Rasul kiban? Wujud dari gadôh adam. Lagèe nyan teupeue. Wujud nyang na bak Allah Taala kiban? Wujud karena hana adam. Lagèe nyan teupeue niko. Jadi itulah makna jih ilmu. Meunyoe nan lé Teungku neukait dengan kalimat i'lam, peue i'lam? Bahwasanya seluruh rasul terhitung 1 sampai 25, atau seluruh rasul terhitung 1 sampai 313, dia beuyakin teuh insanun, meusidroe hana nyang kon dari unsur insan. Bèk na ragu meusigeutue pih. Phom-phom, hanjeuet takheun Isa nyan aneuk Tuhan. Bék ilée nyang biet-biet, ragu sang nyoe sang kon jeuet. Karena meunyoe ka aneuëk Tuhan sama dengan kon insan nangko. Ha, kemudian ureuëng-ureuëng tersebut pakri, ba'asahullahu ta'ala lil khalqi, Allah Ta'ala membangkit, menjadikan, neuutus lé Allah Ta'ala ureuëng nyoe keupeue? Lil khalqi, kepada hamba Tuhan dan makhluk seluruhnya. Keupeue neubangkit ureuëng nyoe untuk sebagai ureuëng peutroh keu makhluk? Liyublighahum ma uhiya ilaihi, supaya neupeutroh lé ureuëng nyoe mandum barang nyang neuwahyu lé Allah Ta'ala kepada droeneuh nyan. Peue atra nyang ka neupeugah lé Allah Ta'ala kepada droeneuh nyan, bandum ureuëng nyoe akan neupeutroh kepada umat. Inilah di antara makna jih rasul. Kalau demikian, droeneuh nyan adalah rasul, hana neubaas lé Allah Ta'ala golom nama rasul. Kemudian adalah droeneuh nyan na neubakso lé Allah Ta'ala, hana liyablugha, maka juga nyoe kon rasul. Hana neuangkat lé Allah Ta'ala golom rasul. Namun itu menjadi calon nangko. Rasulullah yôh golom umu 40, golom diistilah rasul, mantong diistilah adalah Muhammad. Tetapi begitu 40 thon watée phon neuangkat lé Tuhan, nyoe sama dengan sudah pindah dari posisi insan, sudah menjadi adalah posisi rasul yang tidak lepas ngon insan. Kemudian watée lheueh nyan geuteurimong peue atra neupeugah, hana yôh peutroh, sama dengan golom posisi rasul, mantong posisi nabi lagée manoe nangko. Cuma droeneuh nyan neuangkat lé Allah Ta'ala. Kesimpulan, rasul dan nabi diangkat. Meunyoe rasul ngon nabi diangkat, hana masalah jak sikula jak jeuet keu nabi nangko. Hana nangko. Walaupun di Amerika na nangko. Saboh sikula ngon sikula nyan calon jeuet keu nabi. Meunyoe nan, pangkat nabi dan pangkat rasul bukanlah pangkat usaha. Kiban cara tajak beuet jak meurunoe beujeuet keu nabi, hana nangko. Ha. Pakon? Karenanya itu adalah baas. Ya. Kiban cara tajak beuet beuna jak jeuet keu wali, hana nangko. Nyan kira-kira dayah nan cara dayah cetak waliullah, hana nangko. Pakri cit, dan hinan cetak jih untuk peurunoe agama nangko. Jeuet keu wali laén bab nangko. Meunyoe dayah cetak wali hana, peugah haba nyang jeuet keu wali ureuëng mandum na nangko. Bèk lom na nangko. Ha. Karena pakon nangko? Turi wali ngon turi Allah leubeh sulet turi wali nangko. Nak muphom leubeh sulet nangko. Allah mangat taturi nangko. Ban ka geupeugah, sifeuet baharu bèk na. Bèk na duek, bèk na dong, bèk na zameun, bèk na teumpat, bèk na keupeungan, bèk na. Sama dengan asai ka hana tanda-tanda makhluk nyan Allah. Wali? Hadri tanda nangko. Makan, na bak nyan nangko. Tanyoe pih na nangko. Rumoh, na droeneuh nyan, tanyoe pih na nangko. Keuluwarga, droeneuh nyan pih na, tanyoe pih na nangko. Nyan tah wali teuma. Maka sulet. Sulet that turi wali nangko. Meunyoe meunan, han taturi wali terkecuali ngon dipeuturi lé Allah Taala nangko. Sawa nyang neupeuturi lé Tuhan, nyan terserah nangko. Han taturi wali meunyoe kon neupeuturi lé Tuhan. Sehingga geuistilah, sidroe ureuëng han turi wali meunyoe kon neupeuturi lé Tuhan. Lagée sidroe ureuëng han turi Tuhan meunyoe kon ngon Tuhan nangko. Nyoe na ibarat kitab nangko nyan. Han makrifah Allah meunyoe kon ngon Allah nangko. Nyoe buat dan analisa nyoe kiban nangko. Lagée-lagée Allah saboh, peuduek Allah laén sidroe teuk tameurunoe bak Tuhan nyoe, jak turi Tuhan nyoe nangko. Yo, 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 ka reuloh that nangko nyoe nangko. Reuloh that meunyoe mana-mana nangko. Ya. Peucit, han taturi makrifah Allah meunyoe kon deungon neubi lé Allah Taala nangko. Neutiek lam até tanyoe, nyoe, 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 nyoe jalan jak taturi Tuhan. Jadi, bék makna jih Allah sebagai alat, Allah sidroe teuk sebagai laén, ngon alat nyoe taturi, payah dua boh Tuhan nangko. Meunyan bahasa seupôt, bahasa wali nangko nyan. Bahasa ureuëng sufi. Meunyoe bahasa ureuëng sufi harôh teuterjemah deungon bahasa sufi. Jadi bahasa ureuëng sufi teuterjemah lé geutanyoe ureuëng biasa nyoe, nyoe keuh nyang neukheun lé Abu Hurairah. Meunyoe lôn peugah pih hai koh teuku lôn, nyoe meunoe nangko. Pakon? Karena tamuphom bahasa ureuëng sufi ngon bahasa fiqah, laju reuloh nangko. Bahasa sufi neupeugah, "Walau khatarat li fi siwaka iradatun," meunyoe saboh detik mantong tuwoe lôn ingat keu droeneuh nangko, "hakamtu biriddati," lôn murtad nangko. Nyan murtad bahasa seupôt tu. Bahasa wali nangko. Mami tapuwoe ngon bahasa syariat, murtad bak geutanyoe. Siminét tuwoe ingat keu Tuhan, jeuet keu murtad. Padum droe ureuëng nyang na di Aceh nyang keu murtad nangko. Jadi hana jeuet meunan nangko. Memang pakri cit adalah bahasa wali taboh makna lagée bahasa wali. Bahasa sufi taboh makna lagée bahasa sufi. Bahasa fiqah taboh makna lagée bahasa fiqah nangko. Meunyoe tabalek-balek sama dengan jih, hai tem Teungku. Na muphom Teungku? Pemain olahraga Teungku. Olahraga. Padum jeuneh Teungku? Bola kaki olahraga. Badminton olahraga. Voli olahraga. Lhèe boh tacok mantong Teungku. Nyoe tapeugah anggota pemain olahraga, padum droe tajaweueb Teungku? Ci jaweueb Teungku, beutôi cit jaweueb. Pane beutôi, meunyoe tapeugah 22 sama dengan ipeugah lé awak main voli kon di jih 6 6 12 Teungku. 22 bola kaki Teungku. Ha. Oh, tapeugah meunyoe nan 6 6 mantong 12, ipeusulet awak badminton, di kamoe peuet meusagai Teungku ka. Nyang beutôi kiban Teungku? Soe pakai istilah nyan anggota pemain olahraga? Awak voli, 12. Awak badminton kira-kira jih, empat. Awak pemain bola kaki, 22 Teungku. Nyang meunan cit Teungku. Mai peugah ilong anggota main bola, olahraga 12 Teungku. Eh, salah, beutôi Teungku. Tapi bèk atra bola kaki Teungku. Nyoe bola kaki meusibelah ka lam sép, nyoe 12 ka leubeh sidroe Teungku. Voli baru tu Teungku. Begitulah bahasa wali dengan bahasa fakih Teungku. Pakai ban sidroe seupôt ilong, ilong beutôi ilong Teungku, ilong peugah 12. Ilong beutôi ilong peugah 22 Teungku. Ilong beutôi ilong peugah peuet Teungku. Pane nyang meunan Teungku? Gisa bak urang ilong Teungku. Olahraga peue Teungku? Nyoe bahasa peue neupeugah? Oh, bahasa wali. Ah, sudah bahasa wali. Nyoe kon bahasa wali, bahasa syariat biasa. Sudah bahasa syariat Teungku. Ya. Meunyoe meunan item karu Teungku. Ha, karu Teungku. Teuma pakon? Ha, nyang keuh. Ha. Kon nyan nyang dapat lé, dapat bak ujong Teungku ilée Teungku. Kemudian adalah barang tersebut neubagi lé Allah Taala ureueng nyan keupeue? Liyubalighahum, neupeutroh lé ureueng nyan mandum kepada umat, ma uhiya ilaihi, peue nyang ka neujok kepada Rasul, dan kemudian nyang neujok. Kemudian, wa qad yakhussu biman lahu kitabun. Wa qad yakhussu biman lahu kitabun, dan sungguh ditakhsiskan akan dianya Rasul dengan siapa saja yang kepada mereka itu dan keu ureueng nyoe na neujok kitab, atau na neujok syariat, atau na neujok nasakh li ba'dil ahkami syariah yang sabiqah. Meunyoe meunan, adeuh ureueng nyoe neuangkat lé Allah Taala Rasul, dan tugaih Rasul untuk menyampaikan kepada makhluk, lalu sebagai tugaih tersebut menyampaikan, peue atra isi geusampaikan, harôh na kitabun. Harôh na Teungku. Artinya pedoman, pedoman penyampaian, pedoman peutroh dan pedoman penyampaian pakri. Adakala berdasarkan dengan syariat, adakala berdasarkan dengan kira pakri, nasakh li ba'di ahkami syariah, atra awai geupeukureueng, atra dudoe kira-kira tamah saboh, atra awai meunan dua lhèe peue, ureueng geutanyoe kheun na nasakh meusoh Teungku. Makna jih kon dalam artian kalam Allah Taala hana sempurna. 2 thôn, 10 thôn, 60 thôn, alèh nyan ka hanjeuet ngon ilée Teungku. Atoran nyang neupeutreun kepada Nabi Isa, 571 thôn tamah 40. Sama dengan 571 tamah 40, sama dengan 600 sekian thôn ka habéh lagu agama Teungku. Hanjeuet Teungku. Kon dalam artian agama Tuhan keu Nabi Isa jitheun dunoe treb, sama dengan lagèe atoran geutanyoe cit Teungku. Tetapi neupeugèt kon lé Allah Taala keu gata dunoe treb lôn peugèt, leubeh banyak hana lé Teungku. Meunyoe lagèe nyan tapeugèt sama dengan makhluk nyang peugèt lé Tuhan itu terbatas, gata 10 thôn umu. Habéh 10 habéh Teungku. Droe keu 60 thôn umu, habéh 60 baru habéh Teungku. Apakah memang buet Tuhan memang hana baku? Hai dia lek beudeb ban teumeu udeb. Pane na Teungku. Jadi bèk na alasan nyang bahwa meunyoe salah kira-kira agama nyang ka likot, apakah memang kitab Isa Musa nyan keu atoran Tuhan? Nyoe memang kon salah. Peue yo? Gata nyang pakon ka maté ureueng. Hana lé udeb peue salah Teungku. Hana salah Teungku. Jadi begitulah kira-kira jih agama. Basa jih kabeh, meunyoe basa ubat kabeh kadar. Kadaluarsa ka hideung Teungku. Beda dengan kanun dipeugah di manusia Teungku. Tanyoe tapeugah kanun, 25 thôn cocok, thôn 26 cocok lé Teungku. Man pakon manusia ipeugah kanun han cocok lé, karena ureueng peugah terbatas. Maka ulèe ureueng nyang seumeugah juga terbatas. Hasil memang nyang jicita juga terbatas. Manfaat juga akan bisa terbatas Teungku. Tetapi nyang peugah hukum agama Allah Teungku. Meunyoe Allah nyang peugah hukum agama, tapi ke soe Allah Taala, zat nyang hana batas. Meunyoe nan ileumèe Allah, ileumèe nyang hana batas. Meunyoe ileumèe Allah, ileumèe hana batas. Hukum nyang dipeutreun lé Tuhan, jih batas Teungku. Hana cocok lé agama bak 2021, hana lagi cocok lé Teungku. Ya, dak nyoe Teungku. Ya. Nyang droe buet pakri, keu hana cocok lé agama ngon 2021, akai geutanyoe han ék tapaham lé. Kemudian, wa hadzal ba'su minal jaizat inda ahli sunnah. Wa hadzal ba'su jaizun, wa hadzal ba'su minal jaizati inda ahli sunnati, wa aujabathul mu'tazilatu ala aslihim al-fasid fi wujubi mura'atis salah wal aslah. Dan ini adalah ba'su, artinya neuangkat rasul lé Allah Taala. Peue hukôm? Wajéb Tuhan neupeugah rasul, meuhan hana soe peugah. Wajéb Allah Taala neupeutroh rasul, meuhan agama nyoe hana soe turi hinoe nangko. Kon wajéb nangko. Seungkira Allah hana neukirém rasul, neupeumuphom keudroe pakri, jeuet leubeh bak jeuet nangko. Lé nyan peue wajéb neupeugah rasul? Kon. Pakri cit adalah pembangkitan dan pengangkatan seorang rasul itu adalah bukan merupakan satu kewajiban. Pat soe nyang kon pendapat nyan wajéb? Adalah daripada paham Ahlussunnah. Dalam paham Sunni adalah angkat rasul, neukirém rasul lé Tuhan kon satu kewajiban. Tetapi mewajib akan dianya ba'as ataupun bi'sah oleh ureuëng Mu'tazilah nangko. Berbeda dengan paham yang dipahami oleh ureuëng Mu'tazilah, di ureuëng nyan kirém rasul wajéb. Pakon bangkét rasul wajéb? Teuntée adalah itu lanjutan. Karena pegangan dan memang teumpat masdar jih, karena na saboh macam teuk bak uram nyang di bak ureuëng Mu'tazilah na saboh teuk barang nyang wajéb. Peue atra wajéb? Wajéb di ateueh Allah Taala mura'ah salah dan aslah. Artinya, dalam paham ureuëng Mu'tazilah adalah Allah Taala wajéb neupeugét salah dan aslah keu hamba nyan. Hanjeuet na susah bak manusia. Hanjeuet na hana gét bak manusia. Hanjeuet na kureueng bak manusia. Wajéb ateueh Tuhan neubri seunang dan neubri nyang leubeh gét. Nyoe adalah pokok paham daripada Mu'tazilah. Mengingat nyoe satu kewajiban bagi Tuhan hanjeuet neubri susah keu ureuëng, wajéb neupeugét seunang, maka sama dengan han seunang meunyoe hana neukirém nabi, maka kirém nabi pih wajéb. Artinya, lé ureuëng Mu'tazilah bangkét rasul itu wasilah. Sedangkan adalah pokok itu wasail, sedangkan makasid wajéb peugét aslah. Makasid dalam paham Ahlussunnah, dalam paham Mu'tazilah, Allah wajéb peugét aslah. Meunyoe makasid wajéb peugét aslah, han meuteumé aslah meunyoe hana wasail. Hana mungken carông ureuëng meunyoe hana ureuëng peurunoe. Han mungken kira-kira beutôi ureuëng meunyoe hana soe peutunyok. Wajéb ateueh Tuhan neupeutunyok. Meunyoe meunan sama dengan meunyoe wajéb peujeuet ureuëng keu peutunyok, wajéb peurunoe, wajéb peujeuet ureuëng tukang peutunyok. Dalam paham Mu'tazilah lagée nyan. Teusimpul, dalam mazhab Ahlussunnah adalah bak Allah Taala hana wajéb peugét aslah. Jeuet neupeugét, jeuet han. Artinya, neubi seunang sidroe ureuëng pakri, jeuet. Hana neubi seunang pih jeuet. Neupeutamong lam syeuruga sidroe ureuëng, jeuet. Hana neupeutamong pih juga jeuet. Itu hak Allah Taala nangko. Tetapi paham Mu'tazilah adalah Allah wajéb neubi seunang nangko. Peue takalon teuh keunyataan nangko, meunyoe wajéb neubi seunang lé Tuhan nangko, limong di saboh ureuëng chik teuh. Ka hana sabe posisi. Takheun seunang mandum, nyang ladôm seunang kareuna nyoe jurusan. Nyang ladôm jéh seunang jéh jurusan. Nyang ladôm seunang jéh jurusan nangko. Sama dengan jih, hai teurimong lé akai teuh wajéb bak Tuhan, teutapi jeuet neubi jeuet han. Meunyoe wajéb jroh mandum, takalon aneuëk Rasul, aneuëk Nabi Allah Nuh nangko. Meunyoe wajéb sama dengan jih, hanjeuet meunan kira-kira membangkang ayah. Meunyoe wajéb neubi jroh, hanjeuet meunan ureuëng inong nabi-nabi nyang dia bangkang ngon nabi nangko. Peue lom nyang cocok bak pribadi nangko. Limong dalam saboh keuluwarga, ban limong manusia dan ban limong keunong taklif. Lhée di saboh keuluwarga, ban lhée manusia, ban lhée keunong taklif. Bak ujong sibagai ureuëng mukmin teuyakin, bak ujong keunong peumeriksaan dan peuneumpatan singoh. Meunyoe nyang abang nyang tuha jeuet keu ureuëng paleng jroh, paleng taat, neukeubah lam syeuruga nangko. Aneuëk nyang paleng ubit meuninggai mantong taklif, hana sapeue pih han manyak mantong, neukeubah lam syeuruga. Sapat nangko? Sapat? Syeuruga nyang geuduek lé abang tuha nyoe hinoe piôh jih? Kon nangko. Pat cit, jih lam syeuruga, tapi tamong syeuruga hana hék. Abang lam syeuruga, tamong syeuruga lam hék nangko. Meunyoe protes lé aneuëk miet ubit jeuet bak Tuhan nangko. Ka pakon lôn hinoe ikah hana hék keuh, meuhina lôn keubah ka jeuet. Teuma hana hék, hana rayeuk ka lagèe abang ibadat. Meusti neupeurayeuk lôn beusa ngon abang, teupatéh salah Tuhan keuh. Abang ka neupeurayeuk neubi hék. Meunyoe nan nyoe droeneuh jih ék neupeurayeuk neubi gèt. Meunyoe neubi rayeuk ngon gèt keu lôn kon ék jih bak droeneuh, meupakoh neubi Teungku. Keunyataan na lagèe nyan mandum Teungku, hana Teungku. Nyoe ék dua mantong ka dawa Teungku ilèe. Meunyoe na nyang teungoh nyang kot tamong lam syeuruga Teungku. Maksiet, ubé na maksiet, mandum na bak adoe nyang teungoh Teungku. Pat keubah? Lam neuraka. Meunyoe tanyong pakon lôn lam neuraka, ikah maksiet Teungku. Salah Teungku. Ka hana jeuet lagèe abang rayeuk, meudeh jeuet lagèe sadek mantong. Nyang penting tamong lam syeuruga. Manyak neucok pulang lôn, lôn nyang neupeurayeuk lam maksiet pakon Teungku. Nyan peue jaweueb Teungku? Ha, maka menunjukkan nyang bahwa hana wajéb peugöt aslah bak Allah Taala. Ha, mengingat hana wajéb peugöt aslah bak Allah Taala, cuma adalah Allah Taala adalah jeuet neupeugöt aslah dan jeuet han bak sidroe hamba, maka dengan karena nyan keuh hinoelah pisah pertama dasar Imam Abi Hasan Asy'ari dengan guru. Kan nyoe pokok peuminah. Minah Abi Hasan Asy'ari dengan Abi Hasyim Al-Jambai, nyoe keuh nyang kira-kira tempat kira-kira lakèe idin beliau. Lôn hana lé ngon droeneuh abah. Meunyoe dalam paham Mu'tazilah, wajéb adalah Allah peugöt aslah. Antai takaji-kaji, han meuteumé lé akai keu wajéb. Meunyoe nan hana lôn anut aliran droeneuh lé. Hinoelah asal berangkat Abi Hasan Asy'ari berangkat dari dasar Mu'tazilah alih kepada dalam paham Ahlussunnah wal Jamaah. Berhubung karena nyan, han jeuet tapeudomani Abi Hasan Asy'ari, han jeuet taikot karena ureueng nyan ureueng Mu'tazilah awai. Nyoe, nyoe Teungku. Saidina Umar jeuet ikot Teungku. Saidina Abu Bakar jeuet ikot. Saidina Abu Bakar phon kon Teungku. Saidina Umar duda wah jeuet ikot. Jeuet meunan Teungku. Wah, nyan jeuet meunan Teungku. Jadi bèk tapike awai Saidina Umar putra. Nyang tapike Saidina Umar jinoe putra Teungku. Saboh sikula lôn Pak Jokowi jameun Teungku. Jeuet meunan Teungku. Bak SD sama, tinggai geutanyoe tukang sampoe, tinggai jeuet gobnyan presiden Teungku. Kan meukleh-meukleh jurusan Teungku. Kemudian adalah di ureueng nyoe wajéb peugöt aslah Mu'tazilah. Pakon keu jeuet nyan wajéb peugöt Mu'tazilah? Karena berdasarkan, karena pokok di ureueng nyan wajéb peugöt salah dan wajéb peugöt aslah. Dan wa ahalathul barahimah lidzalika aidan, dan menganggap mustahil akan yang bangkit Rasul oleh barahimah. Pakon karena bangkit mustahil? Lidzalika aidan, karena demikian pula. Peue makna karena demikian pula? Karena bak Allah Taala wajéb neupeugöt göt Teungku. Sama dengan di jih, keupeue jak kirém Teungku? Kiang galak Teungku. Peugöt nyoe keunoe, peugöt nyoe meunoe, peugöt jih keunoe Teungku. Sama dengan hana musti jak bangkit-bangkit Rasul Teungku. Karena adalah program dan sebenarnya bak droeneuh Allah Taala Teungku. Adak neukirém Rasul pih atra wahyu cit. Maka leubeh göt mantong bèk peutamah-tamah urusan Teungku. Droe langsung Allah Taala Teungku. Ha. Nyoe adalah paham yang dipahami oleh ureueng barahimah. Akhiri Allah Taala dalam pokok jih wajéb peugöt aslah bak droe. Meunyoe ka na peulapék, takot ka salah Teungku. Dan kadang-kadang meunyoe ka na peulapék sama dengan kadang-kadang Allah lagèe-lagèe ujong hai beutôi droe Teungku. Jadi bandua-dua paham tersebut pakri adalah hana lumpang dalam akidah. Pakon? Karena merupakan satu kewajiban dan fitur dari Allah Taala. Allah Taala hana leluasa, hana merdeka Tuhan. Ka diikat lé atoran nyang meuikat ngon peulaén ngon droeneuh nyan. Tetapi padahai Allah Taala itu adalah saboh zat nyang hana meuikat ngon atoran gob. Pakon keu jih hana ikat ngon atoran gob? Karena Allah Taala adalah zat nyang peujeuet atoran ateueh gob Teungku. Meunyoe zat Allah Taala, Allah Taala nyang peujeuet atoran ateueh ureueng laén, Allah Taala juga meuikat ngon atoran. Nyoe sama dengan hai teurimong lé akai Teungku. Pakon hai teurimong lé akai? Atoran bandum Allah Taala peugöt, ureueng nyang meuatoran bandum Allah Taala peujeuet, ateueh Allah Taala soe peuduek atoran teuma Teungku. Karena atoran han keunong ngon droe Teungku. Ya. Kemudian adalah paham nyang lagèe nyoe juga, ka meuteumé keusimpulan, dalam paham Ahlussunnah adalah jeuet neukirém Rasul lé Allah Taala kon satu kewajiban. Dalam pemahaman Mu'tazilah dan Barahimah, Allah Taala, yang pertama dalam Mu'tazilah wajéb peugöt sama dengan han jeuet kirém Rasul. Dalam paham juga Barahimah juga han jeuet peugöt, karena di ureueng nyan adalah kon lagèe paham nyang ka geupahami lé ureueng Ahlussunnah. Kemudian apabila barang tersebut dua macam pemahaman nyoe kiban, wala khafafa wala khafa'a fi hausihim wa kufrihim, wala khafa'a fi hausihim wa kufrihim. Dan paham bandua macam tersebut, yaitu paham Barahimah dan adalah paham Mu'tazilah, neupeugah lé Teungku, meusigoe hana lé tersembunyi dan padok teuntang hai hausihim, yaitu teuntang hai kekurangan akai dan kebodohan mereka itu, dan teuntang hai kufur mereka itu. Artinya, ureuëng nyang menyatakan wajéb peugét jroh bak Allah Taala, Teungku. Yang menyatakan nyang bahwa Barahimah dan kemudian daripada Mu'tazilah, ban dua-dua nyoe hana teusöm pih meusigeuntu pih teuntang akai hana sép, seumike singkat, dan hana ragu lé teuntang hai keu ureuëng nyoe bandua salah. Pakon keu jeuet salah? Ha, karena adalah neupeugét alasan lé Teungku, peue neupeugét? Ha. Alasan nyang pertama, wa dalilu li ahli sunnah ala annal ba'sa lir rusul jaiz la wajib, annal ba'sa fi'lun min af'alillah. Wa qad alimta annahu jalla wa azza la yajibu alaihi fi'lun, wa in kana salahan au aslah, wa la yatahattam alaihi tarkun. Wa kalamuna fi aslil aqidah wadihun la yahtaju ila syarhin. Kemudian, sebagai bukti nyang bahwa paham Ahlussunnah hana wajéb neupeugét lé Allah aslah, dan karena nyan pada ujong hana wajéb bangkét rasul, tapi adalah hukum bangkét rasul itu harus, berdasarkan kepada tersebut, maka Ahlussunnah berprinsip mengikutsertakan dali. Peue neupeugét dali lé ureuëng Ahlussunnah nyang bahwa annal ba'sal, anna ba'sal li rusuli jaiz, kon wajéb, pakon? Neuilat, annal ba'sa fi'lun min af'alillah. Bangkét Nabi itu salah satu daripada kerja Tuhan. Jeuet neukirém, jeuet han. Meunyoe meunan adalah peujeuet peue nyang jeuet itu termasuk adalah sifeut, adalah fi'il. Neupeuna jeuet, hana neupeuna jeuet. Apabila nyoe merupakan sifeut fi'il, ba'sa nyoe adalah sifeut fi'il, apabila barang tersebut kon sifeut zat dan kon sifeut sapeue, wa qad alimta annahu, meunyoe nyoe sifeut fi'lun, maka geutanyoe ka tamaklum anna jalla wa azza la yajibu alaihi fi'lun. Hana buet nyang musti ateueh Tuhan. Pakon keu jeuet hana buet nyang musti ateueh Tuhan? Karena ateueh Allah Taala hana taklif. Meunyoe hana buet nyang wajéb ateueh Allah Taala pakri, lé geutanyoe dapat tamaklumi, hana wajéb ateueh Allah Taala fi'lun. Wa in kana salahan au aslah. Walaupun barang nyan adalah leubeh layak dan barang nyan adalah jroh. Adak gét that hana wajéb neupeugét, adak hana that gét asai ka gét hana wajéb neupeugét. Peue cit adalah peue nyang neupeugét lé Allah Taala itu fadli minallah niko. Fadli, keumurahan daripada Tuhan. Neupeugét jeuet, hana neupeugét jeuet. Karena Allah Taala yaf'alu ma yasha niko. Meunyoe neukheundak neupeugét, hana neukheundak hana neupeugét. Pakon? Karena adalah Allah Taala itu bebas. Disebabkan karena hamba dan puasa pada hamba itu makhlukul lillah. Adapun paham nyang keudua nyang wajéb sama dengan Allah Taala itu kon milék neuh dan kon nato. Apabila ka wajéb ateueh Allah Taala, maka Allah Taala ka keunong taklif ateueh droe nyan. Nyoe hana ék jiteurimong lé akai. Oleh karena yang demikian, wala yatahattamu alaihi tarkun, wala yatahattamu alaihi tarkun, bunoe, walaupun barang nyan salahan wa aslah dan hana wajéb ateuehnya Allah Taala itu tarkun. Hana wajéb neutinggai barang laén, lagée hana wajéb neupeugét nyang jroh. Hana wajéb neutinggai jroh, hana wajéb neupeugét jroh. Pakri cit neutinggai aslah jawat, neupeugét aslah jawat. Neubangkét rasul jeuet, hana neubangkét pih jeuet. Meunyoe ka tapeugah bangkét rasul musti, sama dengan tinggai adalah huköm jih pakri, wajéb hareuem tinggai. Bila ka hareuem tinggai, wajéb peunan bangkét. Atau sama dengan jih hareuem bangkét, wajéb tinggai. Nyoe bandua peue jih keunong taklif dan keunong huköm dari Allah Taala. Apabila dua macam nyoe keunong ateueh Tuhan, sama dengan berpindahlah posisi daripada sebagai zat nyang Rabbu atau zat nyang Khalik, ka mengalih kepada adalah zat nyang diatur lé ureuëng laén. Sedangkan dua macam tersebut ka lheueh neupeugét bak ureuëng kata-kata, wa kalamuna fi aslil aqidah, bak phon that di sideh ka lheueh neupeugah lé Teungku bak ureuëng penjelasan i'lam, peue ka neupeugah ideh, penjelasan jih leubeh jelas dan la yahtaju ila syarhin. Peue makna? Barang bak ureuëng that di sideh, Allah Taala la yajibu 'ala Allah fi'lu syai'in minal mumkinat. Tetapi adalah Allah Taala menjadikan mumkinat itu la yajib, dan kon peujeuet mumkinat itu kira-kira saboh barang kemustian, tetapi wa yajuzu, sifeut menjadikan itu boleh-boleh. Meunyoe sifeut menjadikan boleh-boleh, jeuet neupeujeuet dan jeuet han, Han lheueh neupeujeuet lé Allah Taala, barô neuatô huköm teuh nyang musti peubuet, teuh nyang hana. Keu geutanyoe nangko. Buet nyan jeuet neupeugét lé Tuhan, jeuet han. Lheueh neupeugét lé Tuhan buet nyan, neuatô ateueh geutanyoe, musti kapeubuet atawa bèk kapeubuet nangko. Lé Allah Taala neupeujeuet saboh buet, peue neupeujeuet saboh buet, maté binatang nangko. Maté bak idong nangko. Artinya neupeujeuet huköm ateueh geutanyoe, peue atra huköm ateueh geutanyoe, bèk pajoh. Allah Taala neupeujeuet saboh buet, pakri, cok sikin, sie leumo dan sie kaméng. Ka neupeujeuet lé Allah Taala sehingga binatang tersebut mawöt dan gadôh nyawöng woe bak Tuhan. Neupeujeuet huköm, peue huköm, jeuet pajoh nangko. Neupeujeuet lé Allah Taala sidroe mak, sidroe aneuk, neupeutrok huköm, bèk kameukawen ngon mak. Neupeujeuet lé Allah Taala sidroe mak dan sidroe ureueng laén ngon ureueng laén pakri. Neupeujeuet huköm, droe keudua jeuet peurumoh, jeuet keu mak geutanyoe, jeuet keu yah geutanyoe nangko. Pakon keu jeuet-jeuet nangko? Karena agama ka geupeujeuet. Pakon keu jeuet han jeuet? Karena agama nyang ka hana peujeuet. Pada ureueng peunjadian geupeugah phon pakri, hana meudaleh ngon huköm. Nyan bak katok, katroh nangko. Ka mada. Bèk talingkeue lé, ya. Ka mada. Ha.